Le i dam kim tek i dam maw le. Tuni zong Pasian hehpihna tawh, Pasian in hong ompihna zan i ihmutnate pan Pasian in hong phongto kik, ama bawlsa nisuakte musak kik, a nipi siangthote ngahsak a, tuni ama biakbuk ah, ahi thei bang zah tengin ah amah bia thei ding, amah phat thei ding a hun pha hong pia, cidamna hong pia i biak Pasian in ah minthanna le vangliatnate tang masa ta hen. Le kipatna ding, keiman Lai Siangtho mun khat hong sim masa ning in ah, Lai Siangtho ko sip khit ciang hun apna keiman hong nei ning maw. Late nambat 107, tang 1-na. Topa tungah lungdam ko un, bang hang hiam cih leh ama hoih a, ama itna kip tawntung hi. I sim kammal Pasian in ah i tan ciat a dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Hun apna hong nei ning e le. Itna, vangliatna, minthanna, ukzawhna tawh kidim on, zeni tuni kikhel ngei ngawl a tawntung itna tawh hong it hong cing kiam tawntung Topa Pasian. Topa awng, lungdam ung ei Topa, nangmah in ah Topa zing khuavakte nong musak kik a, Topa tu-in zong Topa nangmah biakbuk ah, aw Topa nangmah phat thei tu le Topa nangmah bia thei tu in ah Topa ko ahi thei bang tengin ah ko pai laitak un ah, ko paipih uh ka mawhna khialhnate mawhmai hong pia ta inla Topa aw. Hih hun sungah Topa nangmah phatna lasakna tute hi zong nangmah, aw, nangmah thu manpha thu laingilte ka zak uh ciang in ah Topa, kote in ah Topa a zamente hi ngawl in ah Topa ka lungsim sung uah ciapteh theihna, ka nuntaknate uah nuntakpui theihnate hong neisak ta inla hih hun sungah Topa nangmah in ah Topa aw, hong kithuahpui ta inla Topa, kote zanglai ah ompui ta inla Topa. Aw, ka hun uh a kipat a zanglai a tawp dong Topa nangmah Tha Siangtho in hong ompui hong kithuahna tu ut in, hih thu teng mun dang suan dang nei ngawl, thihna ngal zo a thokik na mi Jesu kha bek min suak lungdam in ko ki-ap uh hi, hehpih ta in Pa Pasian aw. Amen. Tu-in ah worship-te a sam hi pah ni leh. Halleluiah. Tuni kikhawm pai thei mimal kim khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen. Ina phatna le biakpiakna i pai, i lut ma mate Lai Siangtho Late 100 sim nuam pak ing. Gam khempeuh aw, Topa tungah lungdamna aw gingsak un. Lungdamna tawh Topa na sem un, ama omna ah lasa kawmin hong pai un, a cih mah bangin ah, tu-in ah i vekpi ma na maw, ding kawmin ah Topa min phat khawm dingin ah hong zawn nuam ing. Suakta takin ah maw, Topa i hute cidamna hong pia, i hute hu dik theih nading cidamna hong pia Topa tungah i lungdam kawmna in, i lungdam kohna na Topa min phat khawm ziahziah dingin ah hong zawn nuam ing ei. Hu sang thei khempeuh in Topa min phat hen. Hu sang thei khempeuh Topa min phat ta hen. Phatna la sa ta hen. Leitung mun khempeuh ah kizel hen. Leitung mi khempeuh tuihuah suangpi in zong phatna la sa ta hen. Leitung mun khempeuh ah kizel hen. Gualzawhna tawh thokik hi. Gualzawhna tawh a thokik zo hi. Satan tung gualzo khin zo hi. Sihna hell pan ka suakta zo hi. Tawntung nuntakna ka ngah zo Jesu hangin. Suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka ong hi. Suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka ong hi. Topa mai-ah. khin zo hi. Satan tung gualzo khin zo hi. Sihna hell pan ka suakta zo hi. Tawntung nuntakna ka ngah zo Jesu hangin. Suahtakna tawh ka lam hi. Suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Topa mai-ah. Suahtakna tawh ka lam hi. Suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Suahtakna tawh ka lam hi. Lungdamna tawh ka om hi. Topa mai-ah. Amen. Topa tungah lungdam ko na. Topa min phat khawm ziahziah lai ni. Vantung ni le kha aksite a bawl hong it Pasian. Vantung ni kha le aksite, simzawh loh na lian tampite, hun khempeuhte a vekpi na khut sung om. Minthanna vangliatna khempeuh a sang pen upna a neipa, keimah lel hong phawk, tawntung nunna hong pia. Pasian ama nunna hi, thuman hi, vanglian hi, thahat hi, ama hong hun a ding a tutte tawh pia ngei lo hi. Hong gumpa a it huai pekpa, i khen lo ka lawm huai pekpekpa, aman ka sanna aw hong dong tawntung hong it Pasian. Vantung ni kha le aksite, simzawh loh na lian tampite, hun khempeuhte a vekpi na khut sung om. Minthanna vangliatna khempeuh a sang pen upna a neipa, kei bang lel hong phawk, tawntung nunna hong pia. Pasian ama nunna hi, thuman hi, vanglian hi, thahat hi, aman hong hun a ding a tutte tawh pia ngei lo hi. Hong gumpa a it huai pekpa, i khen lo ka lawm huai pekpekpa, aman ka sanna aw hong dong tawntung hong it Pasian. Pasian guallel ngei lo, Pasian a tang om lo, a tawntung kip den hi, a mai a ban le leite kiling hi. I Pasian lian lua hi. Ama hong sa tawntung, kuamah khan zo lo ding, a geelna lianpite kuamah in susia zo ngei lo ding hi. I Pasian lamdang hi. Pasian guallel ngei lo, Pasian guallel ngei lo, Pasian a tang om lo, a tawntung kip den hi, a mai a ban le leite kiling hi. I Pasian lian lua hi. Ama hong sa tawntung, kuamah khan zo lo ding, a geelna lianpite kuamah in susia zo ngei lo ding hi. I Pasian lian lua hi. Pasian ama nungta hi, thuman hi, vanglian hi, thahat hi, aman hong hun a ding a tutte tawh pia ngei lo hi. Gumpa a it huai pekpa, i khen lo ka lawm huai pekpekpa, aman ka sanna aw hong dong tawntung hong it Pasian. Amen. Tua hong it Pasian phatna in ah i sung le i pua hong tel ahi. Hoih kei mah, hoih kei pen mah ta se le hang hong it veve ahi. Topa min khatvei phat lai ni. Ka sung le ka pua en tel in hong Galpi panin ka ngaihsun hong thei hi. Ka omna khempeuh nong mu, ka gamtat nong thei khin. Nang bang hong thei tel om kei, hong bawl ka Pasian. Ka nu gil sungah kei hong khuituah zo hi. Amen. Ka gu ka tang na mai-ah kiliah lo hi. Van le leite a bawlpa, van le leite a bawlpa, ka min in hong thei hi. Kei le kei ka kithei sang nong thei zaw Topa. Na tanglam khut tawh nong len kik hi. Ka hun sansin na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdamna in nong it tawntung manin Topa. Ka nung ka mai-ah nong dal nong kem bit hi. Na thahatna tawh kei nong huh tawntung hi. Muan le guam ah ka om zong nong nusia ngei kei hi. Nangmah kha a pel dingin koi ka pai tuan diam. Na tanglam khut tawh, na tanglam khut tawh nong len kik hi. Ka hun sansin na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdamna in nong it tawntung manin Topa. Nong sepsak sate lamdangin liam lua e. A sia pen nangawn hoihna tawh nong laihsak. Kei a ding na geelnate manpha in zai lua hi. Sungzaw ngei ding hi kei e, kei tung nong hoihna. Na taklam khut tawh nong len kik hi. Ka hu sansin na hehpihna phawk hi. lua ing, nong it tawntung manin Topa lungdam lua ing. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Amen. Vangliatna, omzawhna le minthanna tawh kidim kote kong biak ka Pasian, lungdam ung Topa, nang phat dingin na kilawm hi. A vanglian pen Topa nangmah na hi hi. Munsangna ah Topa nangmah kong koih uh hi. Phatna khempeuh nang a hi tawntung ta hen. Tu-in ah phatna le biakpiakna kong piaknate nangmah na siangtho namtui in sangsak ngiat ta in. Nong itnate hangin ah nangma tungah lungdam ko ding sim loh Topa gen ding dang bangmah ka nei kei uh hi. Topa nangma tungah lungdam kong ko uh hi. Phatna le biakpiakna kong neihnate a siangtho namtui nong sansak ding le Topa ka hun neih laite khempeuh nangma khutkuak muanhuai sungah apin hih thute kong nget ciangin ah kuamah muan dang suan dang nei lo, sihna pan a thokik Nazareth Jesu Khrist khat bek min suang a thu kong ngen kong ki-ap uh hi. I hunte chairman tungah ap suak ni. Nuam ei, nuam ei mate. Topa phatna la sa ziazia nuam ei. Tu-in ah i hunte a ban paito suak ni in ah. A masa phit in ah, pawlpi sungah solfa kisin in ah Pasian phatna la, Pasian i phat ciang, i awte a mantak i sak theih ding, late hoihtak i sak theih dingin ah hong makai ahi i siapi Best Tuang in ah hong makai in ah pawlpi sungah khangno ahi thei teng le pawlpi mi ahi thei teng in ah solfa hoihtak kisin in ah tu-in ah amau sinna tungtawn in ah amau in ah bangzah ciang siam ta, bangzah ciang thei ta cihte hong lak nading Pasian min phatna la amau in ah, amau i hih theih bangbang tawh Pasian phatna la sakna Sia Tuang le a lawmte muak masa ni le. siam thei peuhmah ei le. Mailam ah zong ei a sin nai lote zong i sin zawh nading hanciam lai ni in ah hong hilh hong makaih ahi tuang zong Pasian in ah mailam ah a sep a bawlnate thupha hong piaksak hen la, mailam ah hih dan ah pawlpi sungah hih dan hong makainate hun hong piak zawh semsem lai nading le a cidamna ah i biak Pasian a cidamnate hong piaksak lai nading Topa kiangah lungdamna ko masa ni maw le. Le tu-in ah a ban paito suak ni in ah Suan Cing in ah Pasian min phatna la Suan Cing tung pan sam masa ni in ah a kizom in ah Sunday School te a ding thungetsakna Sia Pau in hong makaih to le maw. Lungdam hang e maw. Jesu phat den dinga kilawm pen Topa hi. En tua a phatna hong nei suan cing ahi zongin a za ngai khempeuh a kilawm Topa mah a phat zo tawntung dingin a Topa mimal kim thupha hong piaksak ngiat ta hen. Khai le Sunday school te hong ding vua le Sunday school te thungetsakna nei ni. Sunday school a pai ding teng. Ai vele, Sunday school pen i neu lai-a Topa kammal i sin kei leh Topa i lungsimah i neu pana khaici i vawh kei leh i gol cianga Topa zon tawm ding pen baih do hi maw. Tua hi cianah hih a neu lai-a Sunday school paisak cih pen nak thupi mahmah. Tua man nu le pate na naupangte Sunday school i paisak tangtang ding nakpi tak thupi cih zong gen nuam lai hang e. In, bang hiam cih leh Sunday school ah Pasian kammal kihilh a, Pasian deihna banga nuntak ding kihilh ahih manin, in tate high school zawh masiang ciang pen Sunday school pen hoihtaka study ding. Bang hiam cih tak cianah hih pen amau adinga lei hoihna ah khaici hoih a kiat ding kisam mah. Tua mah banginah amau mahmah in zong Topa Jesu san ding, Topa Jesu a theihtel ding nakpi tak thupi ahihna in nu le pa kuamah peuh in thei a, tate sawl tangtang a, tua mah bangin a sia siamahte in zong Topa kammal mah tawh Topa deihna banga makaih ding pen nakpi tak thupi hi ci zong a kiphawksak phapha hang e maw. Khai le thungetna nei ni. Topa Pasian, nuam ung e, lungdam ung e, nong in nong hehpihnate kicingin kal khat khit kal khat nong kem toto a, kha khat khit kha khat nong kem toto a, tuna zong September kha nipi tawpna ciang nong kalsuanpih manin lungdam kong ko uh hi. Tuni-in ah Topa, na pawlpi thupha nong pia a khangthak ding, Topa Pasian nong piak tate hangin ah lungdam kong ko uh hi. Hih na tate, Topa, nangmah gam le lei adingin nuntak theih nadingin a neu a kipanin ah Topa na thu tawh na la tawh Sunday school ah kihilhin kimakaihin Topa Pasian nang thupha hong piaksak inla, mailamah pawlpi ading, na gam na lei adingin mi thupi suakin nangmah na a sem ding, nangawn zah dong dingin na tate Topa kul a kitangsamna munmunah nangman hong zang inla hong makaisak ngiat ta in. A sin uh thu le late hoihtakin ciamteh bek tham loin na Kha Siangtho lamdahna le na Kha Siangtho huhna le na Kha Siangtho makaihna tawh na thuman nuntakna sungah nuntak theih nadingin tuni-in ah thu kong ngetsak uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa, dawimangpa in a tawntungin na gam khantoh nading susia in om tawntung ahih manin, kim le pam pan a nawngkaisak theihna lungsim tuamtuamte a kipanin nangmah deihna tawh kituak lo a ngaihsutnate khempeuh hih naupangte lungsim panin hong lakkhiatsak inla, Kha Siangtho in a lamdangin na tate hong zawhthawh ngiat inla, nangmah sungah lungdamna, kipahna, nangmah thu sungah nopsaknate a ngah theih nadingin hong makaisak ngiat ta in. Pasian, tua mah bangin hong hilh ding, a hilh ding sia siamahte zong thupha hong piaksak inla, na kammal tawh kituakin nang deihna bangin ah hilhin kimakaih a, a hilhnate tungtawnin na tate in telin Topa nangmah minthanna a kilat nadingin thupha hong hisak ta in. Topa Jesu min suangin na khut sungah kong ap uh hi, Topa Pasian. Amen. Lungdam hang e le, Sunday school ten pai thei ta uh ci leh. Le tuin a ban paito ni na, baby shower, mai thak mu kik dekdek ta maw. Tun zong zahal ni thoithoi cidam takin ah Pasian in ah nau le nu hong kikhensak, mai thak musak khin. Tun zong a sawt lo a Pa Mangpi le Nu Lulun tung panin ah mai thak mu kik ding hi manin ah amau mai thak muh ding, nau a ding baby shower maw, hong makaisak ding sianu a cial hi ni na, sianu a sam hi pah ni le. lungdam hang. Topa in ah i pawlpi thupha hong pia a mate, a khanna tuamtuam tawh hong khangsak tuni in ah church growth mah hi in ah Topa in ah tate hong pia. Thunget masang in ah Topa kammal no i zakzak hi hang in ah, khatvei lungngai kik leng uh ding maw. Late 127, tua sungah en un, tate pen Topa tung pan letsong hi a, tapate pen amah hong piak thupha ahi hi. Ta i neih nop hang in ah ei deih banga kinei thei hi lo in ah Topa hong piak leh i sang hi in ah pen hih mun ah kitel semsem maw. Tua ahih manin ah tuni in ah Pa Mangpi le Nu Lun zong khatvei Topa in ah thupha pia kik. Tua mah a ngana numei no mate, melhoih mahmah, tanu no sang thei ding ahih manin ah Topa tungah lungdam hang mate. Tua ahih manin ah tua tate Topa in mah hong cing hong kepsak a, nu le pate hong ap in ah, nu le pate in ah leitungah ei i deihna bang hi lo zaw in ah Pasian deihna mah tawh i makaih zawh nading in ah, tate zong Topa kiang mah i ap ding thupi hi mate. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa hong piak nauno a ding in ah Pasian minthanna hi hen la, tua ciangin ah hih pawlpi sungah Topa in ah hong khansuah a, Topa a it mate, Topa a zahtak nauno hih nading in Topa minthan nading in ah Topa kiangah ap ni maw. Hi in ah Pa Mangpi le Nu Lulun mate, hi ah hih sungah baby shower lai-ipte tamzaw in ah a mangngilh om leh remind hi ning in ah hih sungah tun zong kikoih thei lai maw. Tua hi in ah, i vekpi in ah Topa lungdampihna hih baby shower tua thungetna tawh masa in ah, thungen in ah tua khit ciangin ah Pa Mangpite Topa piak letsong a pia hi ni maw. I vekpi in ah thungetsak ni mit maw. Topa Pasian lungdam ung, na min kong phat uh hi. Na sisan le na nuntakna tawh na phuhsa ZECC pawlpi nangmah in ah thupha nong piak a, tuni in Topa na pawlpi nangmah mah in ah nong khangsak a, Topa a tuamtuam khanna sungah Topa Pasian tuni in ah Topa na piaksa thuphate tawh Topa ka Pasian nong behlap zel a ka lung a dam hi. Pa Pasian aw, Topa hih Topa na piaksa nauno a sang hih Pa Mangpi le Nu Lulun nangmah in ah thupha hong pia hen la, a sawt lo in Topa Lulun mahmah zong cidam in ah na piaksa nauno tawh Topa bangmah buaina nawngkaina om lo, Topa Pasian cidam in ah hong suaksak in la, na piaksa naunote hang in ah Topa Pasian tate hang in ah Topa aw nangmah minthanna le pawlpi sungah Topa Pasian aw nangmah i hoihna le Topa pawlpi muan le zawh hih dong ciangin ah thupha hong piaksak in. Topa Pasian aw na piaksa tate zong Topa thupha hong pia in la, nangmah deihna mah tawh Topa makaih theih nading le nangmah deihna mah tawh Topa Pasian aw Topa a khansuah dingin ah na piaksa nu le pa tavuan Topa Pasian Pa Mangpi Nu Lulun tungah a thak in ah Topa nangmah in ah thupha nong piaksak ding le tuni in ah Topa pawlpi mite in ah lungdampihna tawh nauno muakna baby shower te hang in ah ka lungdam a, a piak mimal khat ciat in zong Topa nangmah hoihna a thak in ah nong musak ding le a sang ding innkuan hi Pa Mangpite innkuan mahmah in zong hih hang in ah lungdam kipakna le na minthanna hong hisak ta in. Lungdam ko in Topa Jesu min tawh thu kong ngen uh hi a vanglian ka Pasian. Amen. I pawlpi maikal makaih, i kalsuan zia ding, Pasian i phat dan ding hunte tawmkhat zaksakna hong nei pak ning maw keiman. Pasian in aw cidam hong pia a, i sepna bawlnate, i nasepnate, i hehsuh vektonate a ompih a, cidamna hong pia a le amah i phatkhop thei kik nading a hunte in aw hi dan hi in aw, maikal sung pawlpi hun gelna ah Lai Siangtho i simkhop nading a mun pen Thessaloni masa a lian 1 sung hi ding in aw, tua ciang Sani pawlpi thungetna, Pasian kiangah i deihnate, i kitangsapnate, i cidam nadingte hi zong, thu khempeuh ah Pasian tungah i kiko nading a mun in aw, Pa Pa Khualte inn, Nu Lun Buaite inn maw, David Mangte inn hi ding hi. Tua ciang Kali Level home cell kikhawm nading Pa Mungte inn, Nu Lunte inn maw. Tua ciang Bethel Veng pen Pa Zam Khupte inn, ya Lu Lunte inn mah maw. Lu Lun a khat pen khangno makai Lu Lun pen maw. Tuate inn hi ding hi. Tua ciang tua teng hi ding a, a kuamah peuh i hanciam, Pasian thu sungah hanciam in aw, Pasian adingin aw, na i sepkhop, khut kilen aw, na i sepkhop theih nading hanciam ciat ni ci tua teng zasak hi pak ning. Tua ciang a kizom in aw tun Pasian tungah lungdam kohna ahi zong, teci khanna ahi zong maw. Tua ciang Pasian i hong piaksa, Pasian i cidamna hong piak, i sepna bawlnate, thupha hong piaknate, ama tungah lungdam a koh nading, a koh nuam, a gen nuamte, a masa phin in khutbengna tawh muak masa ni in aw, a masa penpen in aw, siampi a sam hi masa ni le. Halleluiah. Khatvei Pasian min phat thei khawm ning kei man ah ka lungdam maw. Bangla khat Pasian min phat leuleu ing in ah, i Pasian min ka phat ma. Ka gen nop khat pen ka sin sung khat om khat ka phawk khat pen ka secret khat ka koih pen gen khe leng. Nunga tua Mizo lasiampa Zoruak hong pai lai thei dih ve ci mate. Amah hong pai lai a, amah hong pai lai a. Ka thangah mahmah na, tu ciang zong ka thangah na hong gen leng. Kum tampi hi na ka pa sang zong u zaw ci leng. Langsan ah Pasian min phat ciang ka muh ciang a, kei ka sin hong thih lo e. Hi amah hi cia cia pha hi na, hi cia, hi zah gual pha hi na Pasian min phat lai ci, ci a muh ciang a kei hong ka sin sung ka ta pen kei hong Pasian in a cidam nang pai leh. Kum tua zah le ka hing le maw, Pasian min phat ni ngei ci kei le kei ka hi kei le kei ka ki devotion na maw, tua pen hong share nuam ing maw. It's like it was yesterday. I was praying for a miracle, scared to have a little hope. And now looking back today, seeing all the things you've done, I can't even add them up. One, two, three, up to infinity. I run out of numbers before I could thank you for everything. God, I'm still counting my blessings for all that you've done in my life. The more that I look in the detail, the more of your goodness I find. Father, on this side of heaven, I know that I'll run out of time, but I will keep counting my blessings, knowing I can't count that high. Another season never lasts forever. So God, I will remember all of the reasons my heart's had to be grateful. All the times you've been faithful to me. God, I'm still counting my blessings for all that you've done in my life. The more that I look in the details, the more of your goodness I find. Father, on this side of heaven, I know that I'll run out of time, but I will keep counting my blessings, knowing I can't count that high. Oh, I can't count that high. One, two, three, up to infinity. I run out of numbers before I could thank you for everything. but I'm still counting my blessings for all that you've done in my life. The more that I look in the detail, the more of your goodness I find. Father, on this side of heaven, I know that I'll run out of time, but I will keep count on my blessings, knowing I can't count that high. I will keep counting my blessings, knowing I can't count that high. A za ngai mate, mimal khempeuh Pasian thupha piaksak ta hen. Hih la pen bel hong siang gen leng, hong sukhakna sau pian ci mai ni maw, ken tawm khat hong gen nuam e maw. I nunga mate, i Thailand a ka pai lai-a, ka sanggampa zi nei dinga pai lai-a, ka pai lai-a, bang a le ka sin sung khat hong kilo lo na, hih la pen pai, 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 kei hong thei lo, ken bel bangmah ngaihsun lo na, pai, pai na. Tua le Pasian in pen a gensia bang leng, hih Pasian in pen kei a ding hong la hong pia hi ci dan a mate, hong kilakna khat om e ve. Tua pen, kei Thai pai na kiciang a, Thai ka pai kiciang kileh kik na, vanleng puan pan a kileh ina, Thai phei lam a kitawn ina, ka pai, ka ciang a mate, mi khat tawh, innkuan khat tawh kimu na, tua ka kimuh pen kei ka nuntakna ci mai leng mate khatvei hong phawksak kik pen hong sia nam ka bang hiam cih leh pen tua, ka Thai phei ka tung ciang a innkuan khat om ina, innkuante pen, a nu pen Thai pheite, a pasal pen Malaysia te ci leng, a ta khat nei na, ta nei na tua pen, a tapa pen gamdang a pai ding a maw, gamdang a pai ding, sangkah ding a pai ding ina, dap hong zaih pak ve ci na, dap hong kizaih ding a pai ina. Ka pai leh amau tawh kimu kiciang amau pen i thei ding mah tawh hih high school thei, ka ten thei ni ina, i amau pen high school ah program khat nei ina, tua program pen amau gamdang a paite, hi dan a gamdang a paite, ciang a tua pen, a nu le a pate na tua pa pen Spain gam a pai ding a ci a kha laitak vanleng kong ko kituak ina, mate, tua kong gen ten ina pen bel bang phawksak kha hiam cih leh pen, kei bang hi leh pen, ka neu lai khawng hi leh pen, i tangval cil, naupang cil mai ni tangval cil nai kei ni, naupang cil khawng hi leh pen, ken mi mu leng pen, ken eng thei lua e, ka cih ciang hi pasal khat in mu leng, a la hi pa, thupi tak e hi pa, nasia tak e mate, tua dan a mi eng thei lua, ai, Mangpa bang leh pen, "I wanna be like him when I grow up," ci pahpah maw, ka sin sung khat a, kei hi pa dan a ut leng, he's so cool ci dan a, ken tua dan ngaihsun pahpah mi ka muh ciang a pen, mate. Kei le kei a kihua zong hi khang kei, kei le kei zong a kideih lo zong hi sam khang ina, hang mi pen tua din ken pakta thei lo ina. Tua pen, tua ka innkuante ka kimuhna pen, tua lai pen midangte zong om maw, hi Mangkangte khong zong om ina, Mangkangte bang hi leh pen, tua Thai a pai ding, sangkah ding om. Hi dan a ka kimuh ngeingai na pan te, tawm khat kom kiho kha ina, oh, kei ka bag khong om ka ciang a, ka bag teng nusia, koih ina, dap hong zaih ina, dap hong ka zaih khit ciang a, amau zong kei dap hong zaih ve ci ina, ka kiho khit ciang nu le pate tawh, tua a tapate tawh kiho ina, a tapa pen kum 14, 15 khong hi pan ding e. In, ka kiho ciang a, oh, nang bang hi na ci ina, kei, ciang, a bang a le, ka mel pen ci mai leng mate. Ka sang khong mel den kei cia, ciang a galkap puan khong silh den kei cia, miten galkap lam, oh, nang galkap mong ci pah nang kithei pah ina. He galkap ci ina, nang koi lai ci, US pan ci. Oh, nang US pan maw ci ina. Bang hi na ya ci ha, Marine Corps na, kei ka galkap teng ka thu kigen gen hi dan a pongman tawh kigen gen na. Tua pen, tua sen pa na, kei kiang hong gen pen. Tu dong tak ka sin sung a bei thei lo e. Aman, "You're so cool," hong ci a. Tua pen ama kiang pan bangmah hi lo hang pen. Kei le kei ka kiphawk kha mate. I a den ciang khong ka pai khit ciang, oh my God, kei nidang a ka neu lai a ka ut mahmah mate, kei le kei tuni kimu kik hi lai mate, oh my God, kei le kei zong cool kisa ning mate ci ina. Pasian na pen ka lungdam thei thei ning pen. Koi koi ka paina pan hi dan a hong lak hi ci ina, ka kimu ciang mate, hih la tawh kikaihsa lo ka cia, keima thupha ka ngah teng khempeuh mate, no tung a share kei king. Ka gen thei dan mate, Pasian thupha piaksak ta hen. Thangah takin kei zong ding samsam pak ning maw. Ina i sep i bawlna le Pasian i itzia pen tutung ina hih i pawlpi tawh kisai le thu um mite tawh kizopna maw. Kei i thangahna pen ong gen nuam ing maw. In ei pawlpi pan hi le pen i puanzuakna pen 500 kingah ahi maw. Topa min phat hang maw, bang hang hiam cih leh a puan a hoih a hoih lo thu khat mate. Ina kipawlkhopna hi a, hih Pasian min tawh sepkhop bawlkhopna munah a tam ahi het loh hanga pen tawm khat teh i pau huana so i vekpi a mate. phun lo, khatvei zong phun om lo maw. Sum 500 i ngah nang khat vekin 500 pia ding hi leng pen baih tuan lo mate. A hiang tawmcik khat tek a i pau han khop ciang a tampi tak hi na lian tampi tak kisem zo maw. Tua hi na hih pek khat pek nih tungah kuama phunna khat zong za lo kaih manin ah mate, Pasian mi i hihna hih munah khatvei kilangsa kaih man tuang pulak nuam hing maw. Tua ciang a diakdiak in ah Sumbawi tungah ka lungdamna zong pulak nuam lai ing, bang hang hiam cih leh kei numei lam la hi sese lo a, ci sese lo mate. A puan a la zong hi lo in ah, amah zong pau huan in ah puan khat ciang 20 ahih ciang a, 480 hi in ah, 500 a cin zawh nading a pen Sumbawi hong pau man a 500 a cing hi ahi mate. A nengno khat ah a mun khat ah hi bai i pan khop ciangin ah na lianpi tak kisem zo mate. Nambat a kim nadingin pek khat mun nangawn ah zong i pau huan a pen ah, Topan hong ciaptehsak a, a zah tampi a mailam ah zong mate, hong losak toto ding Topa ahihna pen pulak nuam ing maw. In ah kei i tung pan a hih i sepna khat peuhpeuh, i hihna khat peuhpeuh i thangahna, hih hangin ah i makaite zong mate, a lung uh damin kipak mahmah hi ci mate, hong pulak nuam ing ei, thangah huai maw. Tua leh den ciangin ah hong ding kik toto nawn dah ning in ah, kha li hih kum bei nading kha thum bekbek om lai ciangin ah mate, nupite zong khatvei kimuhkhopna meeting khat nei nuam i tak ciang nupi makai teng maw. In ah maikal ni li ni ci ni in ah Vungte in ah, Nu Vungte, Pa Nang Pute in ah ci ni a nitak nai 7. Tua mun ah siapa le sianu zong maw. Tua ciangin ah, pawlpi secretary, president zong maw. Tua teng zong hong kihel hamtang un ci in ah hong sam hi ung ei mate. Mangngilh lo in ah hanciam tek dingin maw. Tua teng gen ning, lungdam mahmah ei. Topa hoih in ah, teci khan ding nungkal, hongpi pan a mithem tawh ngen ciangin ah, kei ka teci khan ding bel om mah hi ven, a hiang result khat ngak lai kai ciangin ah, Topan lem a sak le maikal ka lente ka ci leh, Topan lemsa ente maw, hongpi pa lungsim Pasian lawng hi ente na nungkal a cih pen. In ah Pasian in ah mate, a tate, a mi siangtho, a tanu tapate thungetnate hong za in ah, a beisa hun zato mate, ni nga sung lum in ah, a lamdang taka i a lauhuai liang pan Topan hong kepna mate, Topa mai le note mai-ah teci khan nuam ing. Ka nu pen thakhat thu a, amah bel dam in ah, siavuanten a si ka sit uh ciangin ah, a tuiphiu hih, i cidamna tuiphiu maw, tua pen kiam lua ci-in ah thakhat thu a emergency tungsak in ah, kote ngaihsutna hi le bel amah en leng bel man bangmah ka lu zong vai kei, ka natna om kei ci. A hiang siavuante muhna pen a si tawm lua ci-in ah thakhat thu a zato hong lumsak in ah, tua teng pan ah Pasian in hong hehpih in ah, a tuamtuam en ci ni maw, a luzak pakhelek dong et thei et mawh teng etsak in ah, ni nih khawng mah an ne lo e. A hiang bel Pasian in ah tuate result a tuamtuam hong gen a hiang a nunung pen ka ngak uh pen, kinsa om le om lo ci e maw. Tua pen ngak in ah nungkal, kalsawn tung ding cing tung thei lo in ah a hiang, nungkal ah hong tung in ah Pasian pen, a tate tungah mate, thumnate tungah hong dawng in ah, a luzang pakhelek dong ennate sungah kinsa bangmah mu lo hi. Halleluiah. Natna khempeuh, haksatna khempeuh hong gualzawhpih pen Topa bek mah ahih manin tuni-in ah note mai le, Topa mai-ah lungdam ko teci khan kawmin mate, Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ing. Paunak a lian 21, a neu 31 sungah, galdo nadingin sakolte a baihsa in kikoih a, ahi zongin gualzawhna pen Topa hang hi zaw hi. Tuni-in ah eite hih theihna, eite sep theihna pen mate, ei hatna, ei pilna, ei i thunget hat zawh man hi lo a, Topan gal e do nadinga sakol a baihsa a om hang, ama hanga ama minthan nadinga na khempeuh hong gualzawhpih hihna note mai-ah a thakin ah teci hong khan nuam ing. Ciang, tuni mate hih biakpiakna sial a ken nuamsa ngiat e maw. Mite muhna pen hi bel bang cianga kilawpsak deuh kei hong ci tau ngang ci, ahi hang kei bel kei ngaihsutna kei bel Pasian bia maw, cianga tua khit ciang Pasian hopih ngiat ding ci. Hong makaihte zong tui ngiat e cianga mate ei pen ei kha sungah tui ngiat ding cih pen upna tawh biakpiakna pai ngiat in ah, worship makaite zong mate a thakin a khutbetna tawh muak ngiat ni ei makai khempeuh bang hang hiam cih leh biakpiakna cih pen mate a masa in ah a thupi mahmah hih biak, praise and worship cih khawng pen en a te thupi lo tawh kibang hi hang a, tua in hong kipatna hong tuisak ei ciang a, hong tui toto, hong tui toto in a ciang tua khit ciang kha thu mate siapan hong gen ciang a, tua a tui khempeuh kituak ciang a tui khempeuh hong khangto ciang a e kha tai maw, e pumpi tai ciang a na khempeuh biakpiakna sungah a thupi lo khat mah om lo ei ciangin a mate Pasian min tawh kalsuanna limlim a sem kha khempeuh pen Topan tu laitak na sep uh a theih loh hanga na hong ciamteh, hong ciamteh ding a nungta Pasian in mate hong mu hi ci-in a tuni-in a thakin a mate ka thangahna le hong gen nuam ing. Ciang dena Suancing la pen hong no suahsak kei e maw. Nidanga Suancing pen Thangpite tawh kingualna pai, sang pai khawm thei zel e, tun Pasian biakpiakna ka muh ciang pen tha ngah mahmah ing maw. E tate pen Pasian min phatna pen mate deihtakin a tha pia mate thu ngetsak ding hi ci pen tha ngah mahmah ing. Ena tuni-in a ka teti khan kawm ka thangahna tawm ngen khan a Topa mate mimal khat ciat hong lawng hen la ama hoihna tawh hong tuam hen. Ina ka tawm a Topa hoih e tawntung e vei thum ci ngen ni hang maw. Topa hoihna kikhel ngei lo. Khat, nih, thum. Topa hoih hi a tawntungin, Topa hoih hi a tawntungin, Topa hoih hi a tawntungin. Topa hong itna, Topa hong hehpihna le Topa i thupha hong piaknate a tangkokhia, a genkhia tanu tapate bia Pasian in a mailamah a sepna bawlnate thupha hong piaksak hen la, cidamna khansauna tawh hong phungphuk to lai ta hen. Tu-in a ban paito ni-in a huam thungetna lam i pai ding a, hong makaihsak ding Sia Pau a sam hi pah ni le. Ai vele, lungdam hang e, Topa'n hong kem toto in, tu-in a kha kawk kha nipi tawpna hi ta hi e. In kha thum bekbek nei lai ta hi manin a, Topa tungah a masa in a lungdam ko nuam hang e. Kha kua sung Topa'n hong kem ahih manin, natna sanna om lo hi lo, haksatna om lo hi lo, sih theihna man theihna tampi kawmkal ah Topa'n hong kem a, nakpi takin a Topa tungah lungdam ko hang e. A diakdiak in a tua ciangin a ei i omna limlim pen Topa'n a hong kem in a, i lauhuai dipkuap a tauh theihna tampi tak kawmkal pan a tung thei lua ei kiang zong maw. Huihpi cih khawng zong amah huih in lampi nei hi tuan lo in a, ei kiang a tung awng peuhmah le lai ciang huih hong tung thei lua. Tua ciang a tuipi khawng tsunami cih khawng pen tua tui khanna sanga ei kiang pen khan ding pen tuipi tawh kidai mahmah hi napi in a, in Topa hong kepnate nasia takin a mu i hih manin a Topa tungah lungdam ko ding hi hang cih pen pulak nuam hang e. Tua ciangin a lungdam ko ding le thunget kong cial nop in a, Topa'n thupha hong pia in a, sangkahna tun quarter thumna tun zong pen seh thum sua seh khat bang a zo ta hi in a, a yang na maikal nit li ni tua nupite meeting khit khawng ciang ka khualzin ding khat om in cin. In Kansas sangah pai kik ding in person in a, in maikal bup sung hua lamah sangkah ding ka hih manin a, in Topa'n a ompih nading tua thungetna hong phawkpih un cih hong cial nuam ing e maw. In tua ciangin a maikal pen kei om thei lo ding ahih manin a, sianu le upate in a pawlpi vai khempeuh tavuan hong la dingin a sem ding bawl ding hi. A yang na ka om loh hangin a ken a nusia ding cih hi peuhmah lo. A yang na thu le la khat peuhpeuh om leh, in tu hun pen Pasian hehpihna tawh communication hoih mahmah e teh, kitheisak ding hang a. In tua dan, tua dan om ei. A yang kei om thei lo ka ciang ken bel personal ah hong involve thei lo dingin a, ahi zongin a, a thu le la ah kikuppih ding om leh, vai khat peuhpeuh pen kipuakpih ding hi cih zong kiphawksak hang ei. In a hang pen bang hiam cih tak ciang a pawlpi kem ding a koih i hi mawk ahih ciang a, in tavuan lian mahmah in pawlpi vai khempeuh pen Topa deih banga makaih theih ding pen tua a thupina. A hang pen bang hiam cih leh tun in i zaksaksa tin Hezbollah te, Israel ten a kap pen in i Prime Minister pa in a, a omna pan a a na gen hi a ve, order a piak ahi ve. Cin omna bang hiam cih tak ciangin Prime Minister pen khualzin kawikawi, a vanleng pen bang ahi ta a min dong, Wing, na zong kik lai un la. Galkapte na thei kha tam ka cih leh thei tuak. A vanleng tung pana a veka a om omna pan ci ni ei. In aman phone khat tawh a hih thei ci ni na, order pia thei. Cin omna bang cih tak ciangin tua Hezbollah te kap pen nung ni nga ni hi na, amah a khualzin laitak hi na, a yang a, a situation dan a galkap mangte na, siapipa tun ua takah tua ci lian ven bang ci ding ka huam a cih tak ciangin lawmpa na vanleng tungah om hang a, ei, na na su a cih lian leh huaten zong na na kap lianin a galzawhna uh pen ka cin omna a thupi mahmah ahihna, sepkhopna, mapankhopna pen nakpitak thupina. In a galkap a nautangten zong, i lawmpa om kei a, ei thu hi lele cih banga amau na na zang lo in ah, in tua pen order ngang ngiatin tua tawh sep pen tun gualzawhna a ngahna ka muh tak ciangin hong phawksak ing. Aw, pawlpi vai ka om loh hanga pen tuhun pen ki-connect thei lua hi lel. Thu kiza thei lua hi cianga vai khat peuhpeuh, ai, kei om kei nge, a ut bang suak hen cih dan cih khong peuhmah om thei lo. Tua manin ah pawlpi sungah a neu a lian in ah zong tua pen i ngaihsut ding kisam mahmah. In kei pen pawlpi mi hi lel ing e, pawlpi ten bangbang vaihawm zongin a ut uh sem hen, phamawh kei, a ut uh leh tokah hen, a ut uh leh suktuak hen, phei pai hen cihte pawl hi thei lo. Tua manin ah pawlpi sungah ei pen Khazih pumpi nate i hihna tawh kizui a, a neu pen in zong, aw, kei pen ka kisapna om hi cih pen i phawk ding. I kalsuanna khempeuh pen sepna bawlna ahih manin ah, tua pen sepna bawlna khempeuh Topa minthanna ahih ngiat nading pen thu le la khat peuhpeuh a hoih ahi zongin a sia ahi zongin ah, kumkhawm a sepkhop ding pen nakpitak thupina, phawk sansan in tua hong pulak kawm hi ing e maw. In tua in ah thungetna ah in khualzin gamvakte kei bang zin ding ka ciang tua hong phawksak un cih kong cihna. In tua ciangin ah mai, a beisa kal ah khualzin, Pasuan le a nau Cinpu India lamah a zin hi in ah cidamtakin tung thei in ah thu i ngetsak lai dingin ah cidamtakah hong tun kik dong. In amah bang kha khat sung bang hi in ah mai kha 25 ni khawng ah hong ciah kik ding cih panin ah in hih kikal sung Topa'n a kep nading thungetna phawk ni cih pulak nuam ing e. In tua ciangin ah, Topa hehpihna tawh den a chairman pan zong hong pulak khin in ah, Thui Thui nau cidamtakin suak thei in, zani takin ah zato ah zong va veh thei ing in ah, in tun amau nuta inn tung khin ci in ah, in Topa hehpihna, i thungetnate Topa'n hong dawng maithak, tukum a ding a amah a masa pen suak kik ding ahih ciang a maw. In a nihna pen hi a Lulun. Amau innkuan pen tu laitak mui miu yiu han mahmah cih ding lai hi kei deuh ven maw. In Pasian thupha hi e maw. In Topa thupha. In ah tun Lulun zong in sawt lo a, nau hong neih theih nading. Tuate nau nei ding a cing sum zong maw. In November kha cing gel in ah, in nupi makaiten zong i baby shower ding kithuza kik ni in ah, amau hong pai theih ding hun zong ka dot hi in ah maw. In tua kithuza kik ni in ah, in tua a thungetna ah i phawk ding in ah, in cidamtak a, a cing sum lian bang nau haih thapai den ka hi maw ka ciang a maw. In tua pen a gim mahmah dan hi in ah, in i thunget sim a i phawk, in tu ciang thusia lasia om lo ahih teh lungdam mahmah hi in ah, cidam a a suah dong Topa'n hong kepsak nading thungetna phawk lai ni cih pulak nuam ing e. Tua lo a mina kong lawh khak lo nupi khawng, a nau khawng, i neih ding khawng om leh hong gen un maw. Siapa'n hong ngetsak in hong cih uh leh ken thei lo ka hi ciang a maw. Mangte pawl om dekdek hiam thei ta lo maw. Ok. In tua, lungdam koh ding le thungetna tua teng a kipulak hi in ah, i mangngilh khak om khak leh zong gen ni in ah. In tuni nusuak kihawm zo lo mate. In ciang pen pel lo kong pai tu hi a ci kei hi ven. A kamciam kip loh dan suak ve maw. In a bang hang em theih tuan khang in ah hong pai thei kei in ah thungetna phawk ni. Amau zong vaisah mahmah. Malaysia pau le sah ci a. Tua bel a sah hi nawn lo in ah thuap ci takah thuap hi kei ta in maw. A sah thum bang a thuap hi in ah. In ei ngaihsutna in ban zo kei ni. In Pasian in ah a lamdang a, Pasian hoihna a muh nading uh hi ding thupi sa ing. Tua ciangin ah, a kuamah peuh in ah thungetna phawk ding. In Zam Khup zong kikhawm ding cih dan khat a, khatvei ni a hong hopih a ka kigen uh hi ven. Amah zong in tunglam pan sawlna ngah lo hi inteh. In a naupangte hong pai a ka gen a kithawithawi lai hi ven ci ven. A koi lam a pai hiam thei ta lo maw. Ok, tua lo hong pai thei lote zong thungetna phawk ni. In tate a wei yauh cinin a gamla deuh a hong kihel zo lo tua Thawngte innkuan Spokane ah maw. In bangmah ta leh amau pawlpi lut lunggulhna tawh hong kipawl ngiat uh hi mawk ahih ciangin, in bangmah ta leh i pawlpi mi mah hi mawk ta ahih ciangin ah, thungetna phawk ni. A dena Cingsumte innkuan a kipan, Mangpute vengate zong thungetna phawk lai ni. Amau zong gamla mahmah in, gamla sawnsawn le susi bekbek hih lai uh ciangin maw taw. In man loh thapai den kei hi na. In tua zong Topa in ah a hoih pen a, Topa hong pih nading a thungetna phawk ni ci. Tua lo thungetna pulak nuam dang i om dia? Na om pak lo hi leh lungdam ko ding vive hi cin. En tun khuahunte zong kikhel hiaihiai ta i ciang maw. En tua i ciang na, ei bel gen zong a kul nawn lo in ah, en i tat dan, i hek dante a kipanin pilvang mahmah in ah, Topa zia tawh kalsuan ngiat ding. Dena chairman pa a thuzaksakna om mah banga pawlpi activities khempeuh zong, a dena i gen mah banga a neu pen pan a lian pen dong i tavuan hi, i cih dong a pulak phapha hang e. In home cell te, sani pawlpi thungette, nitak khangno kikhopte hanciam dingin ah, mimal kim Topa in ah, thupha hong piaksak ta hen. In sangkah sang naupangte phawk ni. In nasem silbawl a ngah nai lo khempeuh zong phawk lai ni maw. In tua teng, tua ciangin ah, Kawlgam lam zong dena i gen mah bangin ah, in siatna a thuapthuap a amau zong ngah toto in ah, in galkap gitlohna, an tun guahpi tuipi nasia taka in om kei mawk in ah, in tua ciang i East Coast lamah zani zanhal sawn tenga huihpi nasia taka a na nung kei hi na, thusia lasia bel za lo i hih teh, i mel theih teng bel hoih hin um hang in ah maw. In bangmah ta leh hih dan disaster, leitung hun khuahun siatna tuamtuamte om thei ding mah hi. Ahi zongin ah Topa mah in ah tua kawmkal ah hong kem thei ding ahihnate phawk kawmin ah thungetna phawk ding hi hang. Tua ciangin ah thupi mahmah pen kumpi kiteel ding pen nai mahmah ta maw. In ni 30 val khawng bek kisam ta hi mawk hi. In tua hi ciangin ah kha khat val deuh khawng bek kisam ta hi manin ah, in America gam, i tenna gam hi in ah ka gen theih zel mah banga citizen a ngah peuhmah in ah me khia ding. In kua pia ding cih pen na kizawh penpen na piak ding mah hi mah. Ahi zongin ah ei thu um mi i manin ah Pasian deih banga hong uk dingte mah i piak ding thupi hi cih pen gen nuam lai hang ei. Bang ci ta ciangin ah en awlmawh kei le hang, ei i sep theihna, ei i metang khat tawh zong Pasian minthanna khat zong hi thei, gam kikhelna zong hi thei ahih manin ah tua pen nakpi takin ah hanciam ding, thungetna tawh ma panpih ding, ei sep theih om leh sepna tawh ma panpih ding cih zong pulak nuam lai hang ei. In tua mah bangin Kawlgam kumpi kikhel nading zong maw, kumpi thak Topan hong piak nading zong thungetna phawk ni. Tua ciang lungdam ko ding na hi ah, Nu Cing, Nian Lun Cing kikhawm zo ta ahih manin lungdam mahmah hang ei maw. In nunga home cell ni amau i dina amah bel a ngap lo ta hi, a vakvak nuam ta hi na. In nasep bang a kuan nuam, nih bang a sem nuam lai dan hi leh kilawm in ah. In tua bang bel phal nai khang in ah, in tu kal sung le mai kal sung, kal nih kal thum bang nei lai ding ahih ciangin ah, tua sung teng in Lai Siangtho na sim inla, en tun Kolose hi ta, Kolose lo na Thessalonica na khat dia ciangin ah home cell ciangin ah kimu ding hi hang e. Zam Khup te na maw. En a tua tengah sani thunget zong nong pai lo phamawh ding. En na nasep ua lamah teng, leitung nasep teng khawl phot nai ciang vantung nasep pen tua kal nih kal thum om sung teng na pa uh tawh, en Thangpi nang zong tavuan la dingin maw. Na innkuan ua, amah lungdam koh cih pen tua dan a pai toto ding e maw, Topa nasepna lamah hi ding hi hang cih zong gen nuam lai hang e. Hai leh thungetna i vekin ah nei khawm ni in ah, ken a gingkhiat hong nei ning. Topa Pasian nuam ung e, lungdam ung e, nong in nong hehpihnate kicing ahih manin. Tuni-in Topa na bawlsa nitang pha khuavak thakte nong musak bek tham loin, na biakinn siangtho sungah nangmah biakpiakna lui thei Topa Pasian ka nuntaknate uh, ka lupna tek panin ah nong phong lo bek tham loin, na biakinn siangtho nong tut manin ah Topa lungdam kong ko uh hi. Pasian nong piak damnate hangin ah lungdam ung. Topa dam kei leh hong biakinn hong zuan zo lo ding ka hi uh a, Topa Pasian damna nong piak manin ah lungdam ung. Bek tham loin Topa Pasian ne ding, dawn ding, silh ding, ten ding a kicingin nong piak manin ah zong ka lung uh dam a, aw, nisim zat ding, zek ding, sum le paite nong piak manin zong ka lung uh dam hi. Bek tham loin Topa Pasian khuahunte zong thupha nong piaksakna hangin ah lungdam kong ko uh hi. Topa Pasian khuahunte zong a sia thei hi a, Topa nangmah in ah khuahunte nong hoihsak a, bek tham loin buaina a tuamtuamte zong om thei hi napi in ah tua buainate hong omsak loin cidam takin ah Topa nangmah min phat thei ka hih manin zong ka lungdam uh hi. Aw ka Pasian, tuni na hehpihna, ko tungah na hoihna, Topa sim ding le ung, Topa sim zawh ding hi lo ahih manin, Topa Pasian na hehpihna kicing hi ci-in lungdam kong ko phapha uh hi. Pasian nangmah hoihna na taten phawk a, tuni in ah lungdam kong kohna khempeuh na minthanna hi ngiat ta hen. Aw, a dam lo hat lote teci panna, Topa Nu Lian, Topa dam lohna panin ah nangman na cidamnate nong piaksak bek tham loin, a sisitnate ah zong Topa thupha nong piaksaknate lungdam kong ko uh hi. Tua mah bangin na tanu Ngian Lun Cing thupha nong piaksak a, aw, na biakinn siangtho sung nong zuansak a ka nuam uh hi. A ki-at kikheihnate khempeuh Topa dam siangthona hong ngahsak inla, nu gil sung pana a pianpih cidamna sinsente tawh Topa nangman hong tuam ngiat ta in. Aw, hong pai zo lo nusuak zong ka phawk uh hi. Pasian a dam lo hat lonate Pasian nangmah in ah hong hehpih inla, tua sangin a lianzaw Topa nangmah sungah damna ngah sinsen ding tuni in ah thu kong ngetsak uh hi. Leitungah buaina a tuamtuamte tampi om mah ta se leh, tuate sangin a lianzaw Pasian kha thu ah Topa nangmah tawh kitat ding pen leitungah a lian penpen, thu lian penpen ahih mah bangin, a innkuan un ah Topa nangmah tawh kizom a, nangmah sungah kha cidam ngiat na tate ahih nadingin tuni in ah lungsim kituak in ah thu kong ngen uh hi. Kha Siangtho in hong makaihsak in, Kha Siangtho in ah thathak hong dimsak kik inla, Kha Siangtho in amaute hong zawhthawh ngiat inla, Pasian nangmah sungah, aw, hong kihei kik in, nangmah sungah thathak lah kik in, nangmah sungah kiphungvuh kik nadingin tuni in ah thu kong ngetsak uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Aw, tua mah bangin Topa tuni in ah kikhawm nuam napi a hong pai zo lo khempeuhte zong thu kong ngetsak uh hi. Pasian a manlahna a tuamtuamte a kipanin nasepna a neite ahi zongin, Topa amaute i hih theih lohna mailamah Topa nangman a thupha hong piaksak inla, hih theihna tawh hong laihsak a ngiat a, nasem kuanten zong mailamah off day ngah theih nadingte, aw, dam loten zong damna hatna nong piaksak ding bek tham loin, nangmah sungah Topa, aw, nuntakna ngah bek tham loin, nuntakna om bek tham loin, lungnopna sinnopna om ahih lamte phawk a, nangmah phatna sungah nuam a sa dingin tuni in ah na tate thu kong ngetsak uh hi. Pasian na hehpihna na tate tungah hong tungsak inla, aw, na awnem tawh na sapnate a za thei dingin a kha bilte mahmah hong honsak inla, a mu thei dingin, nangmah hoihna a tel theih nadingin a kha mitte uh Topa nangman hong honsak ngiat ta in. Ka Pasian, nuam ung e, lungdam ung e. Nong in nong hehpihnate kicing a, khualzin gamvak a om pasuan dong Topa, sanggampa Cin Pu tawh nuamtakin a pai theihnate online panin ka muh man un ah ka nuam uh a, Topa nangman cidamtakin hong ciah kik dong na Kha Siangtho na Tapa na ompih ngiat inla, sepna bawlnate ah nangman na kithuahpih ngiat ta in. A nusiat zi le tate zong Topa nangman hong kepsak a, buaina nawngkaina om het lo a, aw, cidamtakin ka kimuh dong uh nangman a kibangin thupha hong piaksak ta in. Aw, bek tham loin Topa Pasian, nangmah hehpihna hangin pawlpi sung Topa sepna bawlna ka neihna khempeuhte uh nangman kha kua sung nong kalsuanpih a, Topa nong zawhpih totonate hangin ah lungdam kong ko uh hi. Ka neih lai uh kha thum sung sep ding bawl ding khempeuhte zong Pasian nangmah in ah nong makaih manin, hih ci zaw le cih om het loin, Pasian nangmah hoihnate hoihtakin semin bawlin, Topa ka muh nai loh 2025te ka muak dong uh Pasian ka sep ka bawl lai ding khempeuh tuni-in na khut sungah a thakin apin thu kong ngen ngiat uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Aw, bek tham loin Topa Pasian nangma hehpihna hangin Topa na thusinnate tu-in ah zong hun hong tung kik a maikal ah, aw, Topa cancer sang zom dingin pai ding ka hih manin nangmah nong ompih ding, nangmah nong makaih ding, nong kalsuanpih ding na khut sungah hong ki-ap ung. Pasian nangman thupha hong piaksak inla ka kalsuannate ah nangman ompih bek tham loin nusiat ding pawlpite le innkuanpihte, aw Pasian nangmah in ah nong kepsak manin thusia lasia om het loin nangma hoihnate tawh Topa na min hong phat theih nadingin thupha hong hisak ngiat ta in. Ka Pasian, aw, tu laitakin inntek pawlpi Pastor Buddy innkuanpih nu zong Topa cancer natna hangin siavuan siamahte in zong ngaihsut ding thei nawn loin om laitak hi a, Pasian na hehpihna kong ngen uh hi. Pasian nangman a lamdangin na tanu tungah damna khutte hong ngaksak inla Topa damna nong piaksak dingin hih lai panin ah ko teng kithutuakin thu kong ngetsak uh hi. Pasian na tanu hong hehpih inla cidamna hong piaksak kik inla khansauna tawh hong tuamsak ngiat ta in. Ka Pasian, na khempeuh tungah thuneipa na hihna muangin umin na khut sungah kong ap uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Aw, tua mah bangin Topa Pasian, tu laitakin ah Topa Kawlgam, Topa galkap gitlohna hangin ki-ukna kisia in, kumpi nei loin Topa Pasian om laitak ahih manin, Pasian ka u ka nau ka sanggam, ka mipi ka sapite a kipanin gam mipihte khempeuh adingin ah thu kong ngen uh hi. Tua kawmkal ah Topa guahpi tuipite hangin sihna manna a tuak tampi tak zong om a, haksatna a tuakte zong om a, Pasian nang nong hehpih kei leh Topa Pasian amaute cimawh genthei in beimang ding ahih manin, tuni-in ah na hehpihna ni Kawlgam ah hong tangsak lai inla, aw, tu laitakin tuikhanna hangin haksatna tuakte Pasian nangmah in ah a huh a panpih dingte thupha hong tungsak inla, bek tham loin Topa hih haksatna sungah nangmah hong muhlawh nadingin zong na hehpihna kong ngen uh hi. Pasian nangmah in ah na mi siangthote zangin nangma hoihna a lakkhia zo ngiat dingin zong Pasian nangmah in ah thupha hong piaksak ngiat ta in. Bek tham loin Kawlgam nangma deih bangin ki-uk theih nadingin nangmah hong zahtak, nangmah hong muang Topa Pasian kumpi nong piak dingin na khut ah ap ung hi. Na khempeuh tung thuneipa, piang in ci leh a piang ding ahih lam ka phawk uh a, nangma khut sungah apin thu kong ngetsak uh hi. Tua mah bangin Topa America gam zong kha khat val bek kisam ta a, kumpi kiteel ding nai mahmah ta hi. Pasian, America gam nangma min tawh kiphutin na kammal tungah Topa a kilam gam ahih mah bangin kum tampi Topa nong makaihsaksa, Topa khangthakte in ah Topa tuhun ciangin nangmah thudon loin omin, nangmah deihna tawh kituak loin kalsuannate Pasian tuni-in a thakin na khut sungah ap kik ung. Pasian, America gam hong uk ding kumpi, nangmah deih bangin a uk ding kumpi mah hong pia in. Pasian, nang deih bangin na gam hih America gamah kiphut ngiat henla, aw, na hoihna a lamdangin ah khuavak bangin tangin Topa na minthanna a hih ngiat nadingin thu kong ngen uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Aw, tua mah bangin Israel gam zong Topa nangman nong cin nong kepsaknate ka nuam uh hi. Terrorist Topa ngongtatte, a diakdiakin Topa na mi siangthote muhdahna le etsakna tawh langpangin Topa leitung panin ah Topa hepkhiat sawm mi tampi takte kawmkalah Pasian nangman na cing na kem a, aw Topa nangman na kalsuanpihnate ka zak man un ah lungdam kong ko uh a, Pasian Israel mite, Pasian nangmah na teelsa mite hi a, ahi zongin Topa leitung mite gum dingin na tapa hong paisakna tuni ciang dong sang thei nai lo ahih manin, Pasian nangmah in ah a kha mitte nong honsak kei leh, aw Topa, amaute in mu thei tuan lo ding ahih manin, a kiliahna, a kidalna khempeuh Topa nangman hong paikhiatsak inla, a kul le kitangsam bangin Gentile mite tungtawnin ahi zongin, Pasian amau sung pan mahmah ahi zongin, Pasian nangmah lungdamna, aw Khazih lungdamna thu a theih nadingun tuni-in ah thu kong ngetsak ngiat uh hi. Topa nangmah in ah thupha hong piaksak ta in. Tua mah bangin Topa amau a langpangte zong a theih loh man uh hi a, nang thei leh langpang thei lo ding ahih manin tuni-in ah thu kong ngetsak uh hi. Pasian nangmah hong muh, nangmah hong thei bek tham lo, nangmah hong muang nadingin tuni-in ah na hehpih ta in. Aw Pasian nangmah hehpihnate kicing hi. Topa nuam ung ei, lungdam ung ei. Nangmah hoihnate nong kicingsak a ka nuam uh a, nangmah min tawh gamtat luhengna kalsuanna sep ding bawl ding khempeuhte zong Pasian nangmah in ah thupha hong piaksak a, nong kalsuanpih toto lai dingin na khut sungah kong ap uh hi. Tuni-in ah nangmah mai-ah kong pulak theih tua teng hi a, kong pulak kha lo khempeuh zong Pasian nangmah in ah a thakin ah thupha hong piaksak a, na tate adingin a sia kiang ngei lo Pasian in na hoihna ka muh semsem nadingun Topa Kha Siangtho mah in na tate hong makaih a, nong kalsuanpih ngiat ding lunggulhin hih thu khempeuh Topa Jesu Khazih min suangin ngenin na khut sungah kong ki-ap uh hi, vanglian Topa Pasian. Amen. Lungdam hang ei, ka mangngilh khat en nunga Sumbawi in ah hong gen khin in ah, mai Sani ni ciangin ah nai 3 le nai 4 kikal in ama omna inn ah maw, Mangpite in ci zel in ah, Mangpite in hi nawn kei, ama inn hi maw. Ama tua tengah inntek pen hi maw, kai ciangah in tua tengah lungdam kohna nei ding. In nitak a nong vak ding ahih manin ah pawlpi bup a nunga hong gensa ahih ciangah, ken hih panah hong zasak kik ing ei maw. In kei bel om thei lo ding ahih zongin ah, sianu tawh om thei teng in ah, in lungdam kohna nasia takin ah nei ding cih dong tua dong hong zasak phapha ing ei leh, Topa in mimal kim thupha hong pia hen aw. A huam thu, a huam a cing in ah thu hong ngetsak Sia Pau tungah lungdam. Tua ciang maikal Sani ni ding kingaklak tai mate Sumbawi. Hih dan thute pen kingaklak mahmah hi. Pawlpi bup a tam theithei i pai nading hanciam ni maw, Mangpite in pen neu het lo lel, a inn sungah i kitat kei leh hong a inn nung lam huang zai mahmah lai lel maw. Mawtaw koih nading kong patau op vat lo lel. A tam theithei i pai nading hanciam ni in ah, hong piakhia ding, an hong vak ding, Tang Sumbawi Pasian in ah thupha hong piaksak hen la, a sepna bawlnate thupha hong piaksak hen la, mailam ah pawlpi bup hih dan hong vak zo semsem lai ding, a lim nono tawh hong vak zo semsem ding leh, a nasepna ah zong pawlpi mite nasep nei lote khong zong maw, ama kiangah i sep theih nading zong Pasian in ah hong gel, ama tungtawn hong gelsak nuam peuh leh Pasian in sep lah nei lo lel hi maw. Pasian in ah Tang Sumbawi thupha hong piaksak nadingin zong i thunget selsel in ah ama ding zong thungetna phawk lai ni ei le. In ah tun a ban paito ni in ah sumpi donna lam i pai ding a, neihsa tawh biakpiakna lam i pai ding a, neihsa tawh biakpiakna ah sumpi hong donsak ding, kaikhopsak ding i kisehsa ahi, Sangpu le Thangpipa hehpihna tawh a mai hong pai hen la, keiman sumpi don nading Lai Siangtho mun khat hong sim ning in, tua ciang sumpi hong apsak ding Sia Pau a cial hi ni in ah, sumpi don sung la khangnote in hong makaihsak nadingin zong khangnote a cial hi pah ni le. Paunak a lian 3 a neu 9 pan 10. Na neihsate le na anpalte tawh Topa zahtak in. Tua hileh na ansalte an tawh kidim ding a, a bel dim let in lengah zu na nei ding hi. I sim Pasian kammal Topan thupha hong piaksak ta hen. Hai leh, i sumpite khut ah hum in ah Topa kiang apna nei ni. Topa Pasian, tuni na biakinn siangtho sungah nangmah phatin biakpiakna kong lui laitakun lungsim pumpi bek tham loin nong piaksa tha le ngal, pilna, siamna tungtawnin ka lawh uh sum le paite tung panin thumanna le cihtakna tawh kong khenkhiat uh sehsuahte ahi zongin, citpiakna a tuamtuamte khempeuh tuni-in ah ka khut a humin na mai-ah kong ap uh hi. Pasian, nangmah in ah hong sansak inla, na gam kikeng nading le na minthan nadingin thupha hong piaksak ta in. Hong pia na tate mimal kim tungah zong na kamciam om mah bangin na vantung kongkhakte hongin, Topa, na hoihna a muh semsem bek tham loin, na hoihnate zangin, zekin, mi tampi takte in ah thupha ngah mite cihna a telzawh dong dingin thupha hong hisak ngiat ta in. Topa Jesu min suangin thu ngenin na khut ah kong ap uh hi, Topa Pasian. Amen. Topa min phat dingte sam pah ni leh. I tut zo zong sawt ahih manin ah dinsa in ah Topa hoihnate lungngai kawm in ah, i ngah ding a kilawm lo, i san ding a kilawm lo thuphate hong ngahsak a hong tangsak tua Topa phatna pahtawina nei khawm ni maw. Ka pil man hong tonpih hi lecin, kei sang a pil zaw mi tampi om e. Ka siam man hong tonpih hi lecin, kei sang a siam zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lusa thau nil ka hai nong ning le sa. Ka hoih man hong tonpih hi lecin, kei sang a hoih zaw mi tampi om e. Ka hau man hong tonpih hi lecin, kei sang a hau zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lusa thau nil ka hai nong ning le sa. Nang hehpihna gun tui lo, a kum penpen tawh gun tu, kei le ka innkuanpihte nong dawtsak a. Ka lamtote kuamah ning niam zo kei, ka panpihte kuamah langpang zo lo, nong itna tate na maipha nong ngahsak. Ka pil man hong tonpih, ka pil man hong tonpih hi lecin, kei sang a pil zaw mi tampi om e. Ka siam man hong tonpih hi lecin, kei sang a siam zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Ka lusa thau nil ka hai nong ning le sa. Eite hoihna hang kei, ka hoih man hong tonpih hi lecin, kei sang a hoih zaw mi tampi om e. Ka hau man hong tonpih hi lecin, kei sang a hau zaw mi tampi om e. Mite muhna ah zahtak cing lo, kei lel Topa nong zang. Topa hehpihna i gengen mah bangin ah ei a dingin ah kicing lua hi. Dena siampi in ah phatna la hong sak mah banga one, two, three ci a sim ni ci leng, khat, nih, thum ci a Topa hehpihna ngaih sim ni ci leng a nambat ding om nawn lo ding ci leng ai ve a la sungah maw. A nambat a thei lo hi zaw in cin om bel om inteh. A la phuakten a gen nopna pen bang cih ta ciangah Topa hehpihna lian lua a cihna hi ve. Pen Pasian hehpihna pen hiah Lai Siangtho sungah zong takkenteh a ci liang ai ve a taktak a maw. Bang ci leh laidal sungah at leng bang ci leh ngaihsun ni ci leng, tu mahmah in ah i ngaihsut a beisa cih thadah, tu mahmah in ah ngaihsun leng zong Topa hoihna aw ci-in ah sim ding om a cihna hi ve. Tua ahih manin ah Topa hoihna i pawlpi sungah i pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dong Topa in hong kem a, nakpi takin ah lungdam huai hi cih pen gen nuam phapha hi hang e. Ei hoih man hi kei, dena la sungah i sak man maw. In a hoih in kitel ni ci leng, a kei a kipan kuamah ding ngam ding kei. Ahi zongin ah Pasian in ah ei hoihna tawh hong teh hi peuhmah loin amah hoihna tawh hong teh tak ciangin kilawm lopi mah in ah Topa mai-ah eite midik a tang i hi a, tua manin ah Topa phat ding, Topa biak ding cih khawng pen i maingalna ci ni maw, Topa mai-ah i lawmna pen a dang hi lo zaw in ah, aw Topa hong itna i phawk tak ciangin tua in i nuntakna hong nosuaksak in, tua in i nuntakna Topa tawh hong kinaisak ahi kik e, ahi lam tuni-in ah kiphawksak phapha hang e. In tuni hong kikhawm mimal kim a thakin ah Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Online pan ah en khate om le zong in Topa in ah thupha, aw, a en khempeuh zong Topa in ah thupha hong na piaksak ta hen. Khai leh tukal na hoih sep ding cimtak kei ni. In tukum bei dong dia kha thum om lai ciang maw, pai lai ding hi in ah, tun 24na hi ta hi e. In Kolose in a khanlian lina a tawpna hi ding in ah, tukal pen i gen ding tam khol lo, in nungkal bel tam pianpian maw, amah a sauna zui a kikian ai ciang a, a yang tam lo hang a, zai mahmah hi bilbel leuleu hi e maw. Pasian itna pen thuk mahmah in zai mahmah cihna na gen ni ci leng nai 2 sung bang gen le zong bei lo ding hi lai. A yang ah a tom thei thei ding in ah i man ma ciang, i man ma ciang gen ne, gen ding hi cih zong kigen phapha lai hang e. In a lian 2, a lian 4 a neu 2 panin ah 6 ciang bek gen ding. In a dangte bel a kisap leh themkhat bang a ya notification piakna ci ni na maw. Amah i genna, a gen nopna thu pawlkhat gen ding in ah gel hang e. Tua manin ah tuni i ngaihsut khop ding pen Kolose a lian 4 a neu 2 panin ah pan ding hi hang cih gen nuam hang e. Thungetna hiah Paul in nasiatakin gen ahih manin ah thungetna pan pah ni. Khat, nih, thum. Lungsim takpi tawh thu ngen tawntung unla, kidawm kawmin lungdamna tawh thu ngen un. Kidawm kawmin ci lai mah tawh. Thungen tawh kidawm mahmah ding kisam dan le kilawm maw ei lai. Ahi a Mang lai-ah, devote yourself to prayer, being watchful and thankful ci-in ah a na at. In ah themci khat, amah i kamphen dan themkhat kisam in um ing maw. In cihnopna hih lai-ah, Mang lai-ah a gennopna bang hi maw hiam cih tak ciangin ah, devote cih ciangin ah, hua tengah devotion i cihcih pen i gengen sa mate. In Pasian tungah lungsim khempeuh pia a, la Topa kammal sim a devotion i lak tak ciang a, in a la ngei nai lo om khak leh a gen kawm zong hi pah ni in ah, devotion la cih pen Pasian tawh ki-ap a, tuni bang gentehna bang ah zingsang tho in ah, aw, Topan bang hopih hiam cih kam Lai Siangtho sim dingin, tua i sim khit ciangin ah tua lungngai dingin ah Topa hopihna, aw, Topa nong hopihna hi ve e ci-in ah meditation, lungngai ngiungau dingin ah Topa aw, bang hiam nong hopih nopna i tel kei leh zong thungetna tawh dot ding. Leh tua ciangin ah a ni tawntung mahmah zong Topa aw, tuni tawntung kem in ci-a devotion i hihna, tua pen a genna ve, thungen cih pen hiah devote yourself ci maw. Tua manin ah nang le nang na kipiak tawm ding nasep hi cih zong hi i phawksak hang e. Mi in hong sawl man a zong pawlkhat in ah zong sem zong om khan cin. Ahi hangin ah Devote yourself ci-in ah. Thunget pen, tun gentehna bang ah pawlpi in ah i neih, sani thunget bang nei in, pawlpi in ah vaihawm in a yang a, a kipia zo teng, aw kei pen pai loh phamawh ding hi ci a, tua tua in ah a kipia a, a kikuan a, a kisem. Tua mah bang ah thungetna cih pen siate hong pulak, upate hong gen man a, a ngen zong hi thei mai ding. Ahi zongin ah thu i nget tak ciangin ah devote yourself. Nangmah le nangmah Topa tungah na ki-ap ding thupi hi cih pen hih lai-ah thungetna i thupitna sungah Paul in a na genna. Hih a khan lian lina, a lian lina pen a tawpna zong hi pah in ah, Kolose pawlpite in thu nget tak ciangin ah limtakin ngen lo ci ding hiam maw? Lungsim takpi tawh ngen lo ahihna hiah Paul in mu hi ding ahi ve. Tua manin ah aman limtakin ngen in ci a, a na gen hi in ah, limtakin cih ciangin ah devote, dena ci bangin ah Topa tungah devote i a khiatna pen bang ci leh loyalty ci, loyalty. Loyalty pen faithful tawh kibang diktakin, faithful sangin sang zaw hi ve loyalty pen. Bang tawh kibang hiam cih leh loyalty cih pen a kisap leh zong nuntakna pia ngam ding cih ahi mawk ahi ve. Loyalty cih pen. In, nidang in ah kumpite hun lai in ah, kumpite in ah, Egypt gam bangah a kumpite in ah a loyal servants a cih pawlkhat nei in ah, tuate pen bang a kihi hiam cih leh kumpi inn sungah thusim a pusuah loh nading pen pau thei lo ding a bang hiam cih leh a lei uh at tansak ngiat hi lai ve. Egypt te kumpite in maw. Tua ciangin ah amau pen kumpi inn ah na sem bek tham lo a, gentehna bangin ah kumpipa a sih tak ciangin zong pyramid sungah a kiguang, a kivui ci leng, tua sung nangawn ah a nuntakna pia a, tua sung dongah amau a nuntakna pia dong a, nasemte cihna ve loyalty cih pen. In hih lai-ah Paul in a gen nopna, devote yourself cih tak ciangin ah thungetna hangin ah si leng zong, si ngam ding cih dong, cihna ahi ve. Tua ciangin ah affection, affection nei cih pen lunglut taka hi lai hi. Pawlkhatte in ah thunget ciangin ah lunglut thei, lo thei ahi maw. A huam thunget diakdiak bang, siapa in nget tak ciangin ah sau lua ciangin ah pawlkhatte ihmu kha zong om in lunglut lua hi lo. Lunglut lo lua zong hi lo. In, tua ahih manin ah hih devote yourself cih ciangin ah thunget tak ciangin ah i pen personal a zong nget ding kisam veve ahihna zong a gen kawm hi hang e maw. Thungetna pen a thupit dan in lungsim takpi pia ding a nget ding cih pen nakpi tak thupi hi ci. Tate a thumna dedication ci. Dedicate cih pen piakkhiatna mah hi lam hi veve ahi ve. Dedicate cih ciangin ah supna khat ahi ve. Dedication khat peuhpeuh a kibawl tak ciangin ah en kipiakkhiatna nam khat mah hi mawk ahi ve. Tua manin ah devote cih limlim pen Topa adingin ah kicommitna, kipiakkhiatna ci-in ah a tomin ah ei pau in ah gen leng tua hong suak ding. Tua manin ah nuntakna bup, hih theihna khempeuh, ngaihsutna khempeuh Topa ading a pia cihna hi mawk hi. Tua manin ah thungetna i neih tak ciangin ah Topa sungah lungsim khempeuh pia a, ngaihsutna khempeuh Topa pia a, tua Topa mitsuan a, tua kikal in ah bom kia na si leng nong phamawh lo ci ding hi lai. Tua ding a en thungetna pen a thupit dan hiah Paul in na na gen hi. Tua manin ah devote yourself ci-in ah thungetna i cih pen Topa sungah ki-ap a, Topa sungah lungsim khempeuh pia a, ngaihsutna khempeuh Topa sungah sung ngiat cihna hi. Tua ciangin ah being watchful and thankful. Watchful pen i ciang ngaihsun mawngmawng leng pen kim le pan khuadak ding hi a dong en le hang kidawm kawmin a cih pen watchful a cihna hi ve. En, a man lo bel hi lo na, a yang a hih lai-ah a gen nopna pen hiah ka at pen maw, being awakened a cihna hi ve. Alert cih ciangin ah khua phawk dingin tu laitak thupiang bang om a, bang ngen ding cih zong theih ding kisam cihna hi ve. Dena i thunget tak ciangin i phawk, i thunget kawm mah dong kiphawk thei mah ahi ve. Gentehna mun ah, gam hoih lohna, Kawlgam bang i phawk tak ciangin ah, oh, i sanggamte cih khawng a kipan zong kiphawk thei. Tua ciangin ah gal kidonate, awaken, bangci diam maw, Tua thu ngen in ah, na khat i musuak ci bang om thei lo ci-in ah. Thu ngen in ah, aw, tua hi ciang na ci-in ah, awaken, Mangte'n awaken a cih pen a kilat, nunu ciacia, Kawlte'n nunu ciacia ci-in ah, lawh mahmahna tawh thu ngen ding cihna zong ahi hi cih pen hei ah gen nuam hang e. Tua ciang ah thankful, lungdamna tawh Topa kiangah thu nget ding zong nakpi tak thupi. Tua manin ah Paul laikhakte en le uh cin, lungdamna tawh Topa mai-ah lungdam ko tawntung un a ci hi den kei. Philippi sung bangah nunga i simsa, khatvei kong gen kik in ah ci. A gen kik ding zong pen lungdam kohna tawh Topa kiangah thu ngen un a ci hi ve. Ei a bel thu ngen ci ziau in. In kammal i zat ziau. In Manga zong tua dan mah, thunget prayer cih nak leh amah tua sungah na tampi tak a kigawmkhawm pah hi a. Lungdam kohna om, tua manin ah Topa Jesu in ah a masa penpen in thungetna a hilhna, vantung a om kote Pa aw, na min siangtho ta hen ci-in. Pasian mah a masa glorify, Pasian min phatna mah neih masak ding mah a thupina. Tua manin ah prayer, thungetna sungah pen Pasian min phatna zong om, i lungdam kohna, thankful, Pasian hoihnate i pulakna zong tua sungah om. Tua ciang ah i kitangsapte zong nget theih mah hi, tua sungah nget ding mah hi cih pen Paul in ah a na genna. Tua manin ah thungetna pen nakpi tak thupi hi. Thungetna pen khat lam pan en leng i gengen sa in ah thungetna pen Pasian tawh i kihona hi ngiat. Pasian tungah information, Topa tungah i piakna ahih manin ah nak thupi mahmah. Tua manin ah mipi tawh thu i nget tak ciang zong thupi hi. Khat kiang thunget ciang zong thupi hi. Home cell ah thunget ciang zong thupi hi. Thunget i cih nak leh pen bang hang hiam cih leh Pasian tawh communicate, Pasian tawh kizopna ahih manin thu um mite adingin ah thungetna pen thupi mahmah. Thu um lo mite adingin zong thupi lai lai hi. Tun America bangah i dial khute in ah amau nasepna ah a khan khawng ngenin thungetna ding khawng koih ahi ve maw? Tuate airport khawng zong pawlkhat ah koih ci-in ah, ei Pasian a um taktakten ngen lo bil, lo bilbel zaw in ah, a um khol lo ci ding hiam maw, en cihsak ziau le hang amau za nuam kei in cin maw? Amau bang thunget pen nak thupisak lua, a hun nai tawh en lianna, ni khat a thum vei le zong thum vei cih dan a. Hih pen ka et ciangin hih dial khute pen nidang a Abraham i suan le khakte mah hi ve maw, Ishmael i suan le khakte ciangin amau pen tua tangthu pen na nei in, Abraham zong ma nei mah hi ve, amau a pu mah uh hi ve. Tua ciangin thungetna khawng pen in hih Judaism, Jew-te tawh amau zong a kivalak a paisuk in ah, a yang a Pasian lian ciangin a tuampi khat a hong suah uh hi hi in ah. En tua manin ah thungetna zia khawng pen a kibang. Tua ciangin amau bang thunget tak ciangin i muhsa bang a maw taw, en bawkbak suk in a, nasia takin a ngen ahi ve. Ei a bel thunget pen, thunget ni ci leh pawlkhat hi, ei siau tawh om lai maw? En, nidang khua, ko khua ngen nung ka ciah lai-a, tua ka pu tumte pen, amau TBC, Thangzakam pawlpi a ciangin, Thangzakam pawlpi pen thunget ciang nasia mahmah. Khukdin lian. Khedap teng bang pualam ah biakinn sungah bulh theih lo hi lai ve. Khedap bulh theih lo, za kitep theih lo, a za tep vive hi sam maw, kholom pen, a tua pen, a za teng uh pen, a kawm teng a sia ding a, kikhop ding ciangin, tua teng koih in a, tua ciangin, a vek a nusia na pai. En tua bel a pawlpi khempeuh a kibang pian lel maw, za bel ki, a yang a Tuiphum pawlpite pawl bel a bawm tawh pua seusau lai ve maw. A yang amau bang pua vet lo ci ni in a pualam ah koih in. In i gen nop pen, thunget tak ciangin a amau pen khukdin siusiau in, khut zong ut banga kikoih thei lo. Hih cih lian, na khut uh hoihtakin ah bawl, na mit uh hum hi lian. Mit si lo a thungen ci bang om thei lo hi lian ahi ve. En tua pen bel i missionary te na hong hilh in ah, tua zong character hoih khat mah hi. En thunget cih pen Pasian tawh kizopna in ah mit si sit loh phamawh lo hi. Pawlkhat te na hi a Mangkangte bang in ah thunget thupha pia ni ci in ah thupha pia in ah mit haksa sa hong en gige a, a pia zong om veve, zang thei veve. A yang in ah ei khamtung gam lam ah thunget i kihilhna pen sangmang masate in ah mit si ding pen bang ci ta ciang ah i lungsim khempeuh concentrate theih nading, i lungsim khempeuh i piak theih nading pen, tua pen mit hak zezai in ah thungen ni ci leng, khat in ah hua teng ah thungen laitak khawng peuh khoihkhoih le pen lungsim pen Pai nawn lo ding ciang a hua tengah en ding a i heh bang suak ding a thungen lai kong bang hi a te khong. Topa sugawp ve ci kha leh hoih het lo ding ciang a maw. Tua ciang a mitsi ding cih pen amau ana hilh pen a khiatna pen bang ci leh lungsim ngaihsutna hih muh theihna hih sense khat ahi ve maw. A Kawlten a mi a zong kici pai na muh theihna pen khak in a Topa a i piakna khat zong ahi a. Tua zong i phawk, a kiphawksak hi hang e. Tua pen naupangte kiangah thungen ding ci ciang mitsi un i cihcih pen mitsi ding pen i lungsim khempeuh Topa piak theih nading tua pen thupi hi ci zong gen nuam lai hang e maw. Tua manin ah hih Sia Thang Za Kam pawlpi ah kei bang ka va kikhop tak ciang a kei bang khukdin ngei lo lua ka ciang a khukdin pen i khukna mawk ahi ciang a maw. Ciang a ding cia khukdin kawm a dam nam a tusuk e. En cih dan khawng en ka cih ciang a eite i zat dan le hih na khat pawl dangdangte zat dan kibang lo. RC te zong pen khukdin nasia mahmah ci ni maw. En tua zat dan hi na. A yang thungetna i thupitna pen bang ci leh dena i genna Topa tungah lungsim khempeuh piakna, zahtak piakna a kisap mahmah. Ut a thungen ni cia ut bangbang om ci bang om thei lo. Tua manin ah lungsim khempeuh pia ding. Dena i gen banga kuna ai kei leh khukdina ahi zonga lungsim piak kei leh tua zong khiatna om tuan lo. En tuiphumte cinin ahi Protestant a tamzaw in a gen pen tua hi ve. Thunget pen Pasian tawh kizopna in ah i lungsim zopna hi. A yan ah hih a pualam muh theihna zong thupi lo. Ci dan khat ah amau lehlak kik cinin ah bang ci leh nidang ah amah hih Roman Catholic hih amau in ah nasia takin ah hih biakna pen gambup in biakpiakna hi ding cih tak ciang a tua pen kumpi aana lelhna tawh amau a bia uh ahi ciang a tua ahi ciang a amau pen tua lungsim pen tua revolution cinin ah hih Protestant na khat tak ciang a tuate khong pen hih cia muhna a etlawm bek hi na Pasian tawh kizopna taktak piangsak lo hi cih khat ana hi. En tua zong bel a khial hi kei in ahi zongin ah tua dan a Pasian zahtak piakna zong thupi mah, tua sangah thupi zaw lai pen i lungsim khempeuh piak a tua banga zat ding pen thupi lai hi cih pen zong tuni-in ah hih thungetna tawh kisai a kipulak kawm hi hang e. Tua manin ah thungetna pen i phawk dingin ah Pasian tawh kizopna ahih manin bang hun bang hun in ah thungen ni ci nang leh Pasian tawh kizom i hih manin ah amen i cih masiah pen tang lo ding. Pusuak cih te khong peuhmah pen zat ding hi peuhmah lo hi. Bang ci ta ciang ah thungetna cih pen in pawlpi in ah i zat ciang zong Pasian tawh kizopna i hih manin ah en tua pen pawlkhat ten ah a khun ye lakna nei in ah thungen ni ci ta ciang ah tutphah teng na awng kei cih khong pen tua pen Pasian muh theih loh Pasian zahtak lohna khat nam khat ahih manin tua pen thunget laitak lian a tua dan ding gamtat ding hi peuhmah lo hi cih zong tuni-in ah kiphawksak hi hang e. In thunget ma in ah a kisap le pusuak ding phamawh lo. A yang Pasian biakpiak ding pen a hun sau sam lo. Kei bang thunget a sau hang nai lang ngen sam lo kei ciang a maw. Ngen tua ciang pen a thuak zo kei le Topa Jesu singlamteh tungah nang a dingin ah sik tawh kikilh a kikhai pen nai 6 sung bang hi ven. En tua tawh etkak le ciang a tua hi nak le Topa ding nai lang i kikhop khun khempeuh a sau mahmah ciang nai 2 le lang. A sau mahmah ci ciang ei sausak nam lu Lai Siangtho tam ciang ana a sau hi bek lel in maw. A tua lo a tam gen kei leng zong a sau lo hi lel in. Tua ciang ah in i measurement en bel mi tawh ette a bangte na kha nai 1 sung. Amau nai 1 sung a thu hoihtak a gen ngaite na hoihtak ngai ciang a kicing hi lel. Ia i gengen hang a ngai tuan lo ciang a khat peuh hua teng hong na khat le ngai khat le ciang hei ci khong a kigen in a tua khong tawh ciang a hun pen a kisap lopi khong a sau. Evangelist te bang pawlkhat bang pen mi lunglut nading a hatah khong a gen tak ciang a pawlkhat in a lunglut pian in a tua teng tawh kinosuah nading cih dan khong a kihih ei ciang a ei a pen masala tam lua ci ni maw. En tua dan teng tawh ei ciang a en Mangte an nek dan a pawngmok em a nek yak tua pawl ei a tawh kilem lo ei ciang a a sawh tuamtuam a tuamtuam tawh a kihih ei ciang a tua ei ciang a kikhop hun khong pen a sau a yang na tua zong piatana lo lai in a a thupi a bang ci leh in hih thungetna Pasian tawh kizopna ah lungsim khempeuh piak ding hi a devote a cih pen nakpi tak thupi a. Tua manin ah Topa tungah ki-ap ngiat ding. Hih nai 2 sung ai kei nai 1 le lang sung nai 1 sung zong hi thei mai phamawh lo. A hun tawh ei na khat lo in ah tua sung peuhmah Topa nang a dingin ah a kipia hi ngei. Cia loyal Thuman ngiat ding. Citak ngiat ding. Tua ciangin ah lawh mahmah na tawh maw. Topa, a bia lel ning e ciangin ah. Ciamnui a lawmten gen a khat bang ihmu kei ciang a. In, lumsuk dan hi lai ciang a. Ka pa inn sung i ka ut le lum ning cih dan khat a gen mawkmawk in tua khong a hoih a, a kiphuaksak hi na maw. In, Pasian bia cih bang tua bang om thei sam lo e maw a thu a. In, tua hi ciangin ah, in, Pasian bia tak ciangin ah, a kilawm, a kituak, hi a watchful cihna, a genna, awake, lungsim ngaihsutna, aw hih pen, tua laitakin ah thungen, ahih ciangin ah thungen ning ei, tuni-in ah, Pasian min phatna ahih ciangin ah, hoih takin ah, Topa min bang hiam maw a phatna, hoih takin ah, awake takin ah, aw a genna a thu le late, hoih takin ah lungngaih ding, meditate ding pen nakpi tak thupi hi cih pen, hi a thungetna tungtawnin ah, a masa penin ah a gen hi hang ei. Thungetsak ding, prayer for ci-in ah gen, ya. Thungetsak ding bel thei lel hang e, tua bel i gen loh hang zong. In thungen ngen ta ciangin ah thunget ding bang om, ngetsak dingte kigen ciangin ah tuate ngetsak ai na. In, hi a Paul in, hi a genna, en ni le, a neu 3-na, simkhop ni le, khat, nih, thum. Mite kiangah Khazih thusim hilh theih nadingin Pasian in kote tungah hunpha hong piak theih nadingin thu hong ngetsak un. Ka thawngkiatna pen hih thu hang mah ahi hi. Hih lai-ah zong, a thu paidan pen amah sentence nih dan suak in ah, a yang in ah, Manglai sungah bel sentence khat sungah a gen ahi ve maw. Hih lai-ah en le hang, as you pray also for us, that God may open to us a door for the word, so that we may proclaim the mystery of Christ, for which I am in chains. Hih lai-ah, mystery of Christ cih pen Khazih na lamdang sepna cihna a gen nopna maw. Ei a sungah bel zong Khazih thusim cihna in thusim zong tampi tak om mah in cin, mystery cih pen tampi tak ei i tel zawh loh thu lamdang, na lamdang tampi zong piang thei cihna. In tua hi ciangin ah Paul in ah thu ngetsak in ci-in ah, Kolose pawlpite tungah a na cialna. I gensa mah bangin ah Kolose pawlpite laikhak laitak amah thong sungah om e, tua hangah hi a thong sungah omna thu a genna zong tua khat, tua bek tham lo in ah, tua thawngkiatna panin ah suahtak theih nading cih pen thu ngetsak leh suakta ding cih pen aman um ahi ve. Bang hang cih leh Peter-te thong sungah om laitakin ah, Sawltak sungah i simsa hi in ah i phawk lai hiam? Tua pen amau a takah Mary-te in ah thu nasia takah a nget uh leh a thong kongkhakte hong ci mawk hi ve ai na. Peter-te ve, amau bang hi hiam cih dong a na khat tuan lo. Tua pen hong pai tak ciangah a thungente bang man nai lo hi lai. Kongkhak kiuh in ah, numeinu khat a sawl leh, kongkhak a hon leh, a aw za in ah, "Eh, keimah hi ngei," a cih tak ciang, a aw za leh lawmnu pen lawm lua, "Ka lai sa, i thungen ngah ve aw," ci a tai leh, a thungente in ah, "Hai, pau, pau, vang ngua Peter, huate a kihen lai," ci a kigen in, kiuhsuk lai dan leh kilawm maw, ei dan in a ngaihsun leh, upapi pa in ah, "A bang thungen zong man nai lo," a cih khat dan hi ngel dia ve. "Kei ve aw, Peter mah hi ve aw," a cih leh, tua a gen sungah Peter pen kongkhak hong in ah hong pai tak ciangah, a thungente nangawn in lamdang sa ci ve. In, cihnopna, hiah, tua thu khong pen, tua laitakah popular mahmah, Pasian in a na lamdang sepna. Tua manin ah Paul in zong um ngiat ahih manin ah, pawlpi mite aw, kineu sek kei un la, kei a ding thu ngetsak in a ci ahi ve. Bang hang cih leh, i kei kihenna suahtak nading pen i thungetna in hong khel thei ding hi. Tua hang a, laigelh siamten a gelh khat na mu ngei uh hiam? Prayer change things ci-in ah. In, thungetna in na lamdang piangsak hi. Leitung zong kilumletsak thei hi cih pen. In, ka siapipa nidang a Sia Michael Cung Luai in ah bata pian at in ah, Manglai pan a at, Kawllai a lek in ah, a Kawllai pen kisim thei lo. Sim thei lo ka ciang, sim in ah a khiatna kitel zo lo khong om thei mawkmawk in. In, i gen nop bel tua hi kei in ah, thungetna in, hiah, mystery of Christ, Pasian Khazih in ah na lamdang hong sem thei cih, hiah Paul in um ahih manin ah, Kolose pawlpite tungah thungetna a cial ahi ve. Tua mah bangin ah, den a ken zong kong pulak sia, in thungetna hong phawk un ka cih tak ciangin ah, thungetna, kei a dingin ah thu nong ngetsak ding uh pen, mihing in ah tawh, en ni ci leng, iate thu ngetsak tawh bangmah kipiang kei inteh cih khong om thei mawkmawk in. Tua hi lo hi. Dena i gen mah bangin, i gen masakna om mah bangin ah, lungsim takpi tawh Pasian muanna tawh Topa kiangah i nget leh ngah takpi hi cih pen hiah a gen hi hang e. Tua manin ah Paul in Thessaloni pawlpi, Kolose pawlpite tungah kei a ding thu ngetsak in ci-in ah. Tua manin ah tuni-in ah Pasian nasemte a ding thu ngetsak ding pen pawlpi mite in ah tavuan nei hi cih zong kiphawksak hi hang e. In thu ngetsak cih pen a mawkmawk ding hi lo ai maw. In a tamzaw pen thu ngetsak tak ciangah cidam nading cih khawng, cidam khit tak ciangah Pasian phawk nawn lo a lengmang cih zong hi thei lo. Tua manin ah i lai-ah Paul in bang hiam cih leh a tungah, "Open to us a door for the word," ci ai ve. Pasian in kongkhak hong honsak ding. Bang ding hiam cih leh Pasian kammal gen nading bek ai ve. En khat veivei ciang en thu ngetsak in, ei a pen Pasian kammal hi lo na, leitung deihna a kongkhakte hong ding a, a dollar tawh leng phei ding a, mawtaw bang awk kei ding. Dollar tam lua kisa pua zo lo ding cih khawng i lungsim ah bawl kei in ah. Tua pen zong deih lo bel hi sam khang in, ahi zongin ah tua pen thungetna ah a masa hi lo in ah, Pasian kammal hiah Paul in a genna, Pasian kammal kipulak theih nading in ah lampi kihon theih nading cih a genna le, tua ciangin ah Pasian thusim, ahih kei leh Khazih thusim, hih Israel-te tungah pen Jesu thu dena thungetna dong na za uh hiam thei keng in ah, Israel-ten Jesu um vet lo, tu ciang dong um lo ahih ciangin, tua up theih nading pen Khazih thusim pulak nading cih pen Paul ten zong a na gengen mai ve. Tua ahih ciangin tuni ciang dong a kigen lai. Jesu hong pai kik masiah a kigengen ding hih thu pen. Tua ahih manin ah tua lungdamna thu a tel theih nading pen hiah Paul in ah i thunget ding nasia mahmah hi. Tua ciangin ah pawlpi cih sam hang i upna kikim lo hi mawk ahih ciangin maw. In Topa sungah dena thungetna dong gen hang in ah Topa Kha Siangtho mah in ah nasia taka hong lok a, ahih kei leh ei khawng kilok le hang kihehsuah dih ve a. Nang pu nang mahmah thunget ciangin ah tua hoih takin ngen ve. Ahih kei leh kikhop pai ciangin ah tua ci ve ci le hang, na siaphan kei bek hong gen ci hi ding ah, i kihehsuah ding hi mawk ta hi ve maw, kideihsakna. In tua ciangin ah Kha Siangtho mah in ah lam hong laksak tak ciangin, oh, hi mawk mah hi ci a, ei le ei hong kiphawk tak ciangin tua pen Kha Siangtho lamlahna kici in ah, tua in a man lampi hong tonsak bek hi. Tua manin ah Pasian in ah i thungetnate tungtawn in ah na lamdang hong muhsak ding pen kideihsakna tawh kigen leng dena i gen mah bangah, a gente zong siam lo zong hi thei, a zaten zong a hoih lo lamah zong la thei hi mawk ahih ciangin ah tua pen thungetna pen a thupi mahmah. Tua ngah hiah Sani pawlpi thungetna kigen zel, a pai zo lote gen ni ci leng, kikum ni ci leng, a tamzaw pai lo ahih ciangin tuate bang ci hiam ci a, kikum ni ci leng thungen zong thungen man lo a, meeting ah tua teng in tua ci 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 om ding ciangin tua teng gen nawn lo, hong pai zo lo khempeuh a ding ah, en Pasian mah in ah a lamdang in ah amaute hong kalsuanpih nading ci a, tua thu kingetsak ngiat hi. Bang hang hiam cih tak ciangin ah Pasian in ah a lamdang in ah ama nasepna hong musak ding cih tua pen upna tawh a kingen hi cih pen hih lai-ah. Tua pen ah thungetsak ding nakpi tak thupi hi cih pen, hiah Kolose pawlpite tungah Paul in a gen mah bangin ZACC pawlpite thungetna zong hong pai unla, nong pai zawh kei leh zong a tawpna in thunget ding mangngilh kei un. Thunget ding mangngilh kei un. Bang ci leh lawmte khat kiang ka gen leh, ko bel biakinn kong pai zo lo a thu ngen ngen ung e ci a. Tua bel za ah 95 bang bel up huai pha lo pian ahi ve. Tua bel mihing ci hi ci leh sau ah, biakinn zong pai zo lo in thu ngen ngen ning ci pen ngaihsun zon in ah, ahi mah ding hiam? Cih dan khat mihing ngaihsutna tawh in la. Tua manin ah tuate khawng ngaihsun leng lungsim ngaihsutna tampi tak om. Tua manin ah Topa mah in ah a lamdang a hong kalsuanpih ding pen thungetsak ding nakpi tak thupi hi cih pen tuni-in ah, a nihna gen nuam hang e. Pai samtam ni. Thungetsakna dingah dena i genna tungtawn in ah khat, hiah Paul in ah a neu lina a behlapna khat. Ok, gen lai ni, simkhawm lai ni la, a neu li maw, khat, nih, thum. Mite tel theih dingin a kitel takin ka gen theih nadingin thu hong ngetsak un. Pasian thugente, thugen siam kei a, hong sau ngiat nguat leh tel lah neih lo cih khawng a level ah. A kua mawh hiam cih leh mipite mawh hi kei lai zang hi e tuni-ah Paul in a genna. No thu ngetsak lo na uh ciangah tua pen aman zong gensiam lo cihna zong khat hong ai mawk dia. Hi nia, Paul in gen, ka gen peuhpeuh min a telsiam nadingin ah hong ngetsak un ci mawk ei ciangah maw. Thungetna hi vangliatna khat zong hi veve hi ve. Tun ka gen teng telna ciangah nuipah na hi ve uh a. A tua zong Kha Siangtho nasepna khat mah hi pah in. En tua pen i duty pen. Kei zong kei a kisam hi ve ngaw cih theih ding hi ve aw, ute naute. En, siapa ding thungetsak ni. Kei a ding kua teng thungetsak na uh a khut hong lamdah vo. Lamsak leng. A tamzaw ia, tutphah om lote nong lam kha leh ci. Ok. Ia, Paul in a genna, a thugenna, hi bel a genna, amah pen hi Pasian thu a za ngai, a za ngei lo lote kiangah gen ding ahi cih, ahih mana. Tua ahih manin a gen ciangah tel theih nading cih pen Kha Siangtho nasepna mah hi ve. Tua, thu um mite zong tua bangmah a kisam mah hi veve maw. Kha Siangtho lo tawh a kitel thei ngiat lo hi, ute naute. Tua lo a na tel leh pen nang i understanding, hong understanding hong suak dingin, tua nang i theihna tungah na kingak leh puk baih ding. Tua manin a Paunak a lian 3 sungah nang theihna suang ken a cihcih pen ei i telna, ei i theihna in hong puksak baih hi. Tua manin a Kha Siangtho makaihna tungtawnin ah, aw hi ve ci-in ah hong theihsakna pen thupi mahmah hi. Tua manin ah hiah Kha Siangtho lamlahna a om theih nadingin ah thu ngetsak un a ci hi ngiat hi, ute naute. Tua manin ah tuni pen pawlpi mite tavuan nasia mahmah a nei hi hang e. In Pasian nasemte adingin ah thu ngetsak ding, a in hoih taka a gen theih nading, tel taka a gen theih nading thu ngetsak ding hi. Siapa aw, tua ci inla, tua ci inla, cia thu hilh ding hi lo maw, thu ngetsak ding maw. Pawlkhat in bel thu hong hilh bilbel thei in ah maw. Siapa aw, tua ci zel cian hoih zaw ding hi ve aw ci-in ah. Tua zong bel sia kei e. Idea piak ding bel hoih mah e. A hiang nah, hiah Lai Siangtho sungah Paul in bel thu ngetsak ding ci-in ah kigen ahih manin ah thu ngetsak ding pen tuni a dingah i tavuan hi cih kigen pha hang e. Tua pen bang hanga Paul in gen hiam cih tak ciangin ah Efesa pawlpi ah a lahna khat zong om ci ni maw. Hiah a neu 5na simkhawm ni leh. Khat, nih, thum. A pualam mite tungah a kilawm a kituakin gamta unla, hun hoih na ngah khempeuh uh na valkhongsak ngei kei un. Hi ngiat e. In hih lai-ah a pualam mite, a Manglai zong outsider mah ci pah in. Hiah a gen nop outsider cih pen tuni a hong kikhawm a, a mailam a tute cihna hi lo maw. Hiah a mai khawng outsider cih pen a pualam cih ciangah hih lai-ah a gen pen thu um lo mite a genna hi maw. Hiah khawngah kikhawm pai ciangah hua a mai khawngah tutute khawng a thu um mah hi veve maw. A upna nasia mahmah. Upna nasia veve. A hiang a updan uh a tuam kha ci ni maw. Hiah outsider cih pen tua hi lo na, thu um lo mite, Kawl Lai Siangtho ah tatana pah lu ci-in ah thu um lo mite adingin ah a genna. Hiah act wisely ci-in maw, act wisely ci-in ah. Wisely, pilvang takin ah gamta un a ci ahi ve. Kuate ading hiam cih leh thu um lo mite adingin ah pilvang takin gamta un. Redeeming the time. Redeeming. Redeem pen bel bang ai ta. A khat peuhpeuh benefit i ngah ta ciangah redeem hi ven maw. Bank khawng pan ah sum i zatna tungtawnin ah, ei, nang a tua za ngah ta ei, eme tua za ngah ta ei a cih ciangin ah i bank khawng ah redeem dan a hi na. Hih pen a gen nopna ah na hun mawk bei loh nading a genna hi zaw. Tua manin ah tua pen Efesa a lian 5 a neu 15 pan 17na sungah zong den ciang simsuk lai ding maw. I hun na khat ahih ciangin ah gen lai ding. Tua manin ah hih lai-ah pil gamtat ding ci-in ah Paul in na na genna. Kipilsak a gamtat ding hi lo. Hih zong gen phapha nuam ing ei. Pawlkhat kipilsak in ah, thu kitheihsak in ah. A hiang an lah kuate Paul le ka pilna bang ei hei cih dan pian khat dek dan. In Lai Siangtho deihna tawh kituak a, Pasian deihna, hih takah pilna cih tak ciangin ah wisdom, Lai Siangtho siamte'n a gen ciang wisdom ci-in ah Pasian kiang pan a hong pai pilna cihna hi. Tua manin ah Pasian deihna bangin ah thu um lo mite mai-ah na gamta un. Tua pen i a en suk le hang hong kituak, kimu to ding hi hang e. Tua manin ah hun neih khempeuh val khawng sak ken. Hiah den a i gen bangin ah i hun ngah sunsun pen thu um lo mite ading. Tun bang ei nasem tampi takte in ah i kithuahpih pen i nasepna hun sung tengah thu um lo mi tamzaw ding ahi ve. Ahi na. Tua manin ah tuate pen val khawng sak lo ding cihna. Tua hun tak ciangin ah koici gamtat ding? Pasian a thei mite danin a gamtat ding. Tua pen a teltakin ah hiah Efesa a lian 5 a neu 15 panin ah en ni. A lian 5 a neu 17 dong ka hi ci ngel ing e. Ok, simkhawm ni. Khat, nih, thum. Tua ahih ciangin hoihtakin kingaihsunin gamta unla, mihaite bang hi loin mipilte bangin gamta un. Tuhun pen hun hoih lo hun ahih manin na hun neih khempeuh uh a hoih lamin zang un. Tua ahih manin hai om mawk kei unla, Topa in bang a sem dingin hong deih ahi hiam ci-in kan un. Tua manin ah den a wisely act a cihcih pen bel, act wisely a gengen pen Pasian in bang hong sem dingin deih hiam cih pen theih kul cihna hi ve. Tua manin ah Pasian i hong deihna bangah i gamtat ding cih hiah Paul in ah a na genna. Tua manin ah ute naute, tuni-in ah i nasepna, biakinn ah i kikhop pen nai 2 sung hi in ah, home cell ah zong nai 1 sung, Sani thunget zong nai 1 sung khawng mah hi in, thu kigen, la kigen ci ni maw, tua lo bel thungetna teng tawh ahih ciang. Tua ahih ciangin ah i hun zat pen, biakna min tawh i zat pen tam khol lo in, hih sungah pen hong kigen Lai Siangthote ciamteh in ah tuate tawh i nuntakna i pusuah tak ciangin ah, aw, tuni-a ka Topa hong hopihna, Topa min tawh ka thuzakna tua teng hi mawk ahih ciang tua teng pen practice ding cihna hi mawk ahi ve. In tua manin ah thu um lo mite mai-ah Pasian in kei bang hong deih hiam cih pen, tua pen phawk gige a tua tawh sep ding hi ci-in ah hiah Paul in Efesa sungah a genna mah hih Kolose pawlpi ah a na gen kik ahi. A tomin ah den a pen ahi iau hang a, hih teng mah a na gen hi cih pen tuni-in ah a kiphawksak phapha hi hang e. A neu 6-na, man dekdek ta e. A neu 6-na tung pan maw. A nung lamah te vel short to the point a pai ding, siampi maw. Ok, a neu 6-na simkhawm leuleu ni la, khat, nih, thum. Kam na pau uh ciangin mi zaknop, mi ngaihnop dingin na pau un. Tua hileh na kikhopih mite khempeuh adingin phattuamna a nei kampau na hi ding uh hi. Manglai tawh zong en kawm ni leh. Ei lai tawh a gen tawh a kibang hiam? Let your speech always be gracious, seasoned with salt, so that you may know how you ought to answer each person. Ei a tawh bel them khat kilamdang pian maw. En, a yang ua pen TV ka gengen te mah, Today English Version pan a kilek ahih ciang a, amah naupangte tel na theih nading a dong ahi kawm in ah. Tua manin ah tua a tungah pen King James Version pan a dong ka lak pawlkhat om in ah. Hih lai-ah a genna, hiah pau cih in ah, a pau cih hi mawkmawk nawn lo in ah, hiah speech cih ciangin ah thu le la genna ahi ve, speech piak cih pen ahi na. Short speech cih khong pen, short speech cih dan a, a kilak cih dan a. Speech cih ciangin ah mite mai-ah thu khat la khat a kipulakna, a gennopna. Tua manin ah speech cih ciangin ah mi khat mai-ah hun na ngah khat peuhpeuh ciang, thu khat peuhpeuh na gen theih a leh bang ci ding hiam cih leh, be gracious. Spanish te lai dong mah gracious mah kici maw. Spanish pan a kilai ve, tua grace pen maw. Tua ciangin ah gracious cih pen grace, graceful cihna hi ve. Be gracious cih ciangin ah hehpihna, itna. A Kawl lai-ah bel grace pen bel gayuhna cih hi mawk ahih ciang maw. Ei lai-ah bel hehpihna pen, hehpihna mah hong suak ziau ve maw grace pen. In hehpihna, tua ciangin ah season with salt cihna. Ei a lai-ah season with salt a lo maw. Season with salt pen bang ei ta a khiatna. Amah hih pen metabolic cihna. Gentehna a na zat ahi ve, biblical term ah. En, tua manin ah Lai Siangtho sungah Topa Jesu na ci bangin na al un cihna a na genna. Gentehna bana hih a gen nopna bang hiam cih leh, season with salt cih pen bang hiam cih leh, ci al an na nek cianga ci om lo sa lim lo a cih a genna tel thei dei veng maw. Tua mah bangin a kampauna pen a nengno khat ahi hangin ah ci bangin al dingin ah mi a dinga thangah nading cihna hi zen ahi ve. Tampi pau kul lo cihna maw, hih lai-ah a gen nopna. Tua pen bang hiam cih leh, tua sungah tua ci banga al ding pen bang hiam cih leh, gracious, tua hi ve a emphasize na pen. Pasian hehpihna, na sanna pen mite mai-ah ci bangin lak lecin, tua in ah mite theihnopte nangawn, that you may know ci maw, that you may know ci ciangin ah nang na paukhiat ding pen hong thei ding a, tua pen tua Pasian hehpihna, na sanna tungtawn in ah tua hehpihna lungsim nei in ah tua kampau lecin cih a gen nopna hi ve. I tel thei hiam maw? Tua manin ah ei pau a bel zaknop dingin ah, ngaihnop dingin ah pau in ci-in ah. Nang hoih ci e tuni cih khawng bel zaknop ve maw? Nang pen tuni hi diam luam ve teh aw kici leh kizaknop lo ci-in ah. A tua dan a a gen nuam hi lo hih lai-ah pen maw? Tua ciangin ah i genna khat peuhpeuh den a i memat ding a bang hiam cih leh, tua ma a Lai Siangtho a bang hiam cih leh outsider te tawh kigen hi ven maw? Thu um lo mite tawh genna tawh a kizom a a gen ahih manin ah, tua manin ah thu um lo mite mai-ah na hih ciangin ah ci banga al ding, ci banga nang pen mite in hong muh theih nading cih a gen nopna. A kitel deuh dingin ah hih lai-ah bang gen hiam cih leh, Ezekiel a lian 43, a neu 22-na simkhawm leuleu ni leh. Khat, nih, thum. Topa ahi keimah kiangah hong paipih ding hi. Siampite in tua ganhingte tungah ci thehin keimah hong biakna tua ganhingte hal ding uh hi. Dena kong gen mah bangah theological term ahi mah bangah hih meihal biakpiakna pen ci kisam se ding maw, ngaihsun sin va. Bang hanga Topan kal hiam cih leh, symbolic dena i gen den dana mihingte tel theih nadinga tua pen biakpiakna nam khat ahihna ah hong lak ahi ve. Dena mite mai-ah kam hoih pauna, ahih kei leh Pasian hoihna i pulakna pen biakpiakna nam khat mah ahihna. Hih Ezekiel sungah biakpiakna dingah siampite na a paipih tak ciangah mawkmawk hi thei lo. Lai Siangtho dangah mu khol lo ding na hi ve ua, en leu ciang meihal biakpiakna pia uh in a cih dan in a. A hiang Ezekiel sungah hih na na gen in a, ci a thupitna, Pasian nangawn in ci pen bang hangin a sawl hiam cih tak, tampi tak Topa Jesu in a zong hong genna om den ciang en ni in a. En pah ni den ciang cih sangin a. Mate lian 5 a neu 13-na simkhawm ni leh, khat, nih, thum. Note pen leitung mite adingin ci tawh na kibang uh hi. Ahi zongin ci a alna bei leh a alsak kik thei nading lampi om nawn lo hi. A kizat nading bangmah om nawn lo a, mite tuancil gawp dingin kipai lel hi. Ci pen bang a kizang hiam cih leh, a alna hang bek a kizang ahi ve. In a thupitna pen tua hi pah lel. Tua mah bangin a tapidaw i hihna zong i al ding. Tua mah bek ahi ve a thupi pen. Tua manin a mite mai-ah tua alna pen bang hiam cih leh hehpihna ahi ve, dena i gengen. I ban thei hiam tun. Tua manin a tua ci tawh hong gentehna, dena ci bangin a na pau tak ciangin a ci tam lua bel kha thei in. A tua lampang hi lo zaw maw. In tua pen a gen nopna hehpihna tawh mi thu um lo mite mai-ah zong na gamtat ding ci. Tua manin a nasepna khawngah min hong hih phawngphawng leh ei pen dik gegu a, a kidiksak a om cih pen ei zong a heh lo hi lo. A hiang a, aw, kei pen leitung ci dinga Topan hong koih hi ve leh ci a, tua tawh i thuak kenkan tak ciangin a mite in a, aw, ei pa pen lamdang ve aw, hong ci ding a, tua pan a Pasian minthanna hong kilang ding ahi ve. Tua hi ve a cih nopna. I tel thei hiam aw? Ok, tun a tawpna lam hi ta e. En, hua sungah en le hang, laikhak a tawpna hi cianga, tua in hong hopih hi, tua in hopih hi ci viven maw, a nuai lam teng mu dih veng in e. Tua sungah hiah Aristarchus in zong note hong hopih hi. Marka in a, ei lai bel Marka ci-in a, a hiang a John Mark ahi ve, a taktak a genna maw. John Mark in zong hong hopih hi. John Mark pen kua hiam cih tak ciangin a Barnabas sanggamnu tapa hi ci a, a gen. Tua pen amau a kithuah ngei ve, Paul tawh maw, nasepna a kithuah ngei. Tuate Justus ahi, Justus min nei Jesu in zong note hong hopih hi, ci-in ah gen a. Tua pen a lian 4 a neu 12na sungah en lehang, hih thum teng nasiatakin gen hi e Paul in. Bang hangin a pulak hiam cih pen hi simkhawm leng, ia, U Thang e. Kolose a lian 4 a neu 12na, khat, nih, thum. Vunatna a zang Jew mi Khristian a om sungakte lak panin hih mi thumte bek Pasian thu ah ka naseppih lakah a hong kihel ahi hi. Ka nasepna ah amaute in nakpitakin hong huh uh hi. Hih pen Paul in nasiatakin ah na na ciaptehna. Khristian, Jew Khristian tampitak om ahi ve. Ahi hangah hih thumte bek ci-a a at pen Pasian nasepna sungah involve ci ni maw. Ya, en lehang zong aman hihte amaute na hong kihel, ka nasepna hong kihel bek tham lo in ah nakpitakin hong huh hi ci. Tua in ah Pasian nasepna ah min deihna tawh sep ding bel hi sam kei. Ahi zongin ah Pasian nasemte in ah kua tengin sem takpi cih pen tel mahmah hi cih pen hih lai-ah kimu ahi ve. Tua ahih manin ah Topa nasepna ah Paul in hihte thupi takin ah na na ciamteh hi. Bek tham lo in ah pawlkhat hih sungah bel om lian kei in ah Onesimus a cih pa bang pen mi gina lo ahi ve, nidang in ah mi gina lo Onesimus pen sal zong hi ngei in ah, tua pan ah zong thumang khol lo a om hi in ah, ahi hangah Paul in thu a gen tak ciangin ah hong kikhel, hong kikhel tak ciangin ah amah muan ding a om tak ciangin ah Philemon sungah na sim lo cin, Philemon, ei lai-ah maw, Philemon sungah om in cin. I pa pen nidang in ah bel muanhuai het lo hi mah, ahi hangah tu-in ah pen ka muan hi. Kei zah in ah hih pa tungah no pawlpi ah kong pai tak ciangin ah na na en un ci-in ah a thugen ding, a la gen dingte hoihtakin ah gensakna zong om hi. Hih recommend ci-in ah Mangte in ah Pasian nasemte in ah hih pa pen ka muan mah hi, hih pa pen ka suan mah hi, hih pa pen ka theih mah hi cih pen a thupi mahmah veve. Tua manin ah Pasian nasepna, nasep khopna cih pen Pasian nasemte mah in zong hong theihpih ding pen a kisam a veve ahihna hih lai-ah Paul i laikhakna tungtawnin ah a kiphawksak hi hang. Tua ciangin ah i theih ngei loh hih lamah, ya, Epaphras, Luke bel zanin zong gen khin hangin ah Luke pen siavuanpa in Lai Siangtho Luke a atpa mah hi maw. Tua ciangin ah Demas cih zong en za ngei khol khang. Ahi hangin ah Demas le tua ciangin ah Nympha, tua ciangin ah Archippus a cihte pen hih Kolose pawlpi ah omte ve. Tuate amaute tung nasiatakin ah Paul in ah greeting, hopihna nei in ah, tua ciangin ah a diakdiak ia Archippus bang pen nang maban neih lai na hih manin ah na mabante hanciam in ci a, aman na na tawsawn lai hi in ah. Tua ahih manin ah hih Kolose sungah i et tak ciangin ah na hoih sepna tampitak i mu a, tua na hoih sepnate pen thungetna lo tawh, ki-apna lo tawh kisem thei lo hi cih pen tuni-in ah a khum nuam hi hang e. Tua a semte khempeuh Topa sungah loyalty, Topa sungah thuman ngiat, loyalty pen thupi mahmah maw. Loyalty. Kawlten pen tisa khan hi liang, hi liang ahi ve, a dek in ah. Pawlkhatte bang bang ahi ta, si lai in ah pasalte bang gen na bang a ye bo tung cih thei ngei di veng maw. En tua amau Japan gam ah galsin a pai in ah 30 galkap Kawlgam ban a 30 te in ah ei teng peuhmah pen i sih le si hi ding in ah, i sih kei a le pen khut kilen in ah pai ding ci-in ah a ban uh tem tawh dawt in ah si guang gawm khawm in ah tua pen dawn khawm uh. En tua pen loyalty a lakna mah khat, nam khat ci ni maw. Si tawh kiciam cih ding suak lo dia. Si tawh kiciam, nuntakna tawh kiciam cihna hi ve, loyalty. Tua manin ah thungetna a thupina a sungah bang teng kihel hiam cih leh thungetna pen Pasian tawh kiciam a, Pasian tawh nuntakna khempeuh piakna i ciamna tungtawnin i sepna hangin ah na hoih kisem thei hi. Na hoih kisem thei bek tham lo in ah mite mai-ah den a i gensa mah un ah cih bangin ah Arlene mite adingin Topa muhna, Topa gam kikekna hi cih pen tuni-in ah kiphawksak hang. Tua manin ah devote yourself to prayer. Tuni-in ah i nuntakna pen Topa kiangah thungetna tawh ki-apna thupi mahmah a, bek tham lo in ah watchful and thankful ci-in ah lungdam kohna le na khempeuh lawp mahmahna tawh sep ding pen nakpi takin ah thupi hi. Tuni-in ah na hoih sep ding 24na i kalsuanna ah thungetna pen na hoih sepna ah khatna hi, ute naute. Den a i gensa mah bangin ah Kolose pawlpi sungah Paul in ah kei a ding thungetsak in, Pasian nasemte a ding ah thungetsak ding hi hang. A beisa in ah i ngetsaksa om ni, ngetsak phapha lai ding hi hang. Bang ci ta ciangin ah Pasian nasepna ah mapan theihna ding, gualzawh nading thungetsak ding hi hang. Tua pen thungetna in ah nasep hoih hi a, ei a ding bek hi lo, Pasian nasemte a ding, i minam a ding, i gam a ding le leitung mi khempeuh in ah Topa Jesu hong muh lawh in Pasian gam kikek nading ah tuni-in ah na hoih sepna ahi thungetna nasia takin ah hanciam to lai ding hi hang cih pen tuni-in ah a kihanthawn le tha a kipia hi ni-in ah, a za ngai khempeuh Topa in ah a thakin ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Khai le lungdam hang e leh, lamakaite in a tawpna la ding telsa om leh tua hong paito in ah maw, thungetna ken a tawpna hong nei in ah thungetna le thupha piakna tawh tuni hun khempeuh zawhbawl ding hi hang. In Michael sung den a i zaksa mah bangin ah Galilee veng pen Nu Lunte, Pa Mungte inn, tua ciangin ah Bethel veng pen Pa Zam Khupte inn, Humsel, tua ciang Sani ni pen sun pawlpi thunget pen hiah Pa Khual, Lal Lian Khual, i sum kempipate inn hi dingin ah, tua man ciangin ah nai 3 panin ah Sumbawi in ah lungdam kohna maw, in amah Pasian hehpihna tawh a business tawh kipan theihna tawh lungdam kohna nei khawm ding hi hang cih zong a pulak khawm hang e. I vekin ah dingto in ah Topa min phatna nei in, tuni a i zak thute zong kalsuan simin maw, in kalsuan sim a i phawk ding a a kigengen hi pah e. In ah Topa min phatna nei khawm in ah thungetna tawh, thupha piakna tawh tuni hun khempeuh zawhbawl ni. mah hi Topa, nangmah hehpihna tawh ni khat khit ni khat kalsuan toto in nangmah kiang a kinai semsem bek tham loin nangmah tawh kimuh ding lametnate a nei ka hih lam uh nong phawksak a ka nuam uh hi. Bek tham loin Topa Pasian, nangmah hehpihnate nisimin sim toto in nangmah khuavak tan theih nadingin lawkite mai-ah, nangmah thu a thei lo mite mai-ah kalsuan tak ciangin Pasian kote tungtawnin na hoihna ci bangin alin mi tampi takte in nangmah hehpihna a muh theih nadingun nisim ka nuntakna, ka kalsuanna, ka kampaunate khempeuh na minthanna hong hisak ngiat ta in. Ka Pasian, nong it nong hehpihnate hangin nangmah adingin a tawntungin lungsim khempeuh, ngaihsutna khempeuh, thahatna khempeuh hong pia-in, itin nisimin Topa thungetna tawh, lungdam kohna tawh nangmah maipha zongin na hoih sem na tate ka hih kim theih nadingun a tapa it neihsun hong pia-in a hehpihna hong lak i Pa Pasian hong hehpihna thupha, eite mawhna tang dingin tuuno bangin singlamteh tungah kigo in a sisan manpha tawh hong tat Topa Jesu Khazih hong hotkhiatna thupha le nisim i nuntakna ah Pasian deihna bangin kalsuan theih nadingin tha hong guanin, lam hong lakin, Topa deihna bangin i kalsuan theih nadingin hong ompih tawntung ahi Kha Siangtho ompihna in tuni Topa bia a, Topa min phat a, biakna a lui note khempeuh tungah tu le tawntungin omin kip denden ta hen. Amen. Amen. Lungdam hang e, Topan thupha hong piaksak hen aw. Dena gen ding khat mangngilh pak khat om in ah, November kha sungin ah tuiphumna om ding hi in ah, a phum nai lo a lunggulh om leh hong theisak leu cin cih gen nuam hang e maw.